Эрдэһиттэр! Үтүө сарданан буолуохтун күндү киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо үүммүт саҥа күҥҥэ уһуктуҥ, өрөйүҥ, чөрөйүҥ уонна уһуктаат даҕаны саҥа күҥҥэ махтаныҥ уонна бүгүҥҥү күн ситиһиилээх буолуо диэн үчүгэйи наар ырыҥалыы сылдьыҥ оччоҕуну күҥҥүт кыайыы көтөллөөх ситиһии үктэллээх буолуоҕа. Оннук. Сарсыардаттан сырдык санаа, арыылаатын барыгытын үөрүү кыыма, үүммүт күннүн сүрэх айа сандаардын. Күндү доҕоттор бука бары бэйэ-бэйэбитигэр доруобуйаны баҕаран, дураболуһуккайыҥ, үтүө сарсыарданан эҕэрдэтэ ыытыһыаххайыҥ. Бу сарсыарда эрдэһиттэр биэригэ Нюргуяна Батуева уонна Амор эһигини кытта бииргэ буолуохпут. Ону тэҥэ Ону тэҥэ биһиги бигин көмөлөһөөччүлэрбит, режиссердар Ольга Степанова, Мария Новгородова, шеф-редактор Альбина Тарабукина, уонна биһи салайааччыбыт. Николай Бестинеп ону тэҥэ бүгүҥҥү биэрии арыый да ураты соҕус буолуоҕа диэн. Бу үс ый устата дьэ эрдэһиттэр эһиги республика олохтоохторун уһугуннардыгыт. Ол курдугуттан бүгүн бу от ыйын үһүс күнүгэр ассыырда эрдэһиттэр биэрии телесинтезка бүтэһик түмүктүүр таххыыта Онон хайдаара эмиэ да хомойобут, эмиэ да үөрэбит. Бүгүн бу бастакы түһүмэххэ биһиги Ньургуяна Ботуеваны кытта кини ыытыахпыт, онтон аҕыстан тоҕуска диэри биһиги Буртахова уонна Михаил Сергеев кэлиэхтэрэ. Ыытыахтара. Онон бу бүгүҥҥү эмиэ даҕаны бырааһынньыктааҕы биһиги бэлэмнээбит биэриибитин эмиэ киэҥ нэлэмэн Саха сирин олохтоохторо бу кыбары болҕойон көрүҥ истиҥ диэн эһигини биһирэмнээн туран ыҥырабыт. Бүгүн күҥҥүт ситиһиилээх буоллуҥ уонна салгыы биһигини кытта бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Оттон бүгүҥҥү күннээххэ программа киэҥ, эгэлгэ кэпсээннээхпит, сонуннаахпыт. Бастатан туран биһиги бу төрүт сокуоҥҥа уларытыылары киллэриигэ куоластааһын чопчу түмүгүн биһиэхэ бу Сахабыт сирин бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Иван Михайлович Андросов быһа сибээскэ тахсыаҕа сотору кэминэн. Ону тэҥэ күн бэҕэһээ от ыйын иккис күнүгэр дьэ эмиэ биир бэлиэ күн буолла ол курдук кэккэ бу карантинынан сибээстээн хааччахтар уһулуннулар ол курдук атыы эргиэн киин аанын арыйда музейдар, библиотекалар, уу уонна бу улуус ыккардыгар сылдьар транспорт сырыыта аһылынна. Өссө туох баар этини? Кафешкалар, таһырдьа үлэлиир кафешкалар. Онон бу балар хайдах быһыылаахтык үлэлиэхтэри пандемия кэмигэр үгүс дьону интэриэһиргэтэр буолуохтаах, үлэлээбиттэрин курдук үлэлии туруохтара да, эбэтэр арый уратытык үлэлэрин саҕалыахтара да, онуттан биһиги билсээри бүгүн эмиэ бэт хоторуннан Сахар Сүгэтин урбаан атыы-эргиэн уонна туризм министрин солбуйааччытын Максим Михайлович Прокопьевы кытта холбономмут бу ыйытыктары кинилэргэ биэриэхпит. Онон мин бэһэ дьиэм диэки айаннаан иһэммин бу Кытай ырыынагын манна бэһэ бу хассыарда биһиги истээччилэрбит көрөөччүлэрбит ыйыппыттара аҕай тутуу рыноктара буоллуну Кытай рынога үлэлэрин саҕалаатылар ду диэн. Онон бу дьиэбэр баран иһэммин Аара хата хаҕас туруорун көрөммүн киирэммин кыракый биидьик устубутум. Ааха, дьэ хайдах эбитий? Дьон хайдах аджарый? Маскаларын хин бир кэтэһэ дьалла. Дьон биһиги оттон бу бэт хоторуннан эмиэ хайатар даҕаны көрдөрүөхпүт. Билигин биһиги биллэн турар сонуннартан саҕалыыбыт. Республика сонуннара. Саха сиригэр оригинальнай таһымнаах ыксаллаах балаһыанньа биллэрилиннэ. Үрдүк кылаастаах ойуур баһаардара тахсаларынан уонна нэһилиэнньэлээх пууннарга куттал суоһаабытынан сибээстээн Саха сиригэр оригинальнай таһымнаах ыксаллаах быһыы-майгы эрэһиимэ биллэрилиннэ. Ил Дархан Айсен Николаев анал уураахха илии баттаата диэн Саха Республикатын баһылыгын уонна бырабыылыстыбатын дьаһалтата пресс-сулууспатын иһитиннэрэр. Өрөспүүбүлүкэҕэ ордук элбэх баһаар хоту улуустарга баара бэлиэтэнэр. Абый, Аллара Халыма, Эбээн Бытантай уонна Орто Халыма улуустарыгар ойуур баһаардарыттан сибээстээн муниципальнай таһымнаах ыксаллаах балаһыанньа биллэрилиннэ, диэн ыксаллаах быһыыны-майгыны сэрэтии уонна туоратыы хамыыһыйатын мунньаҕар Саха Республикатын бастакы вице-премьер Алексей Колодезников эттэ. Вице-премьер улуустар баһылыктарыгар ойуур баһаардарын бохсууга суһал миэрэлэри ылалларыгар соруйда. Эпиэтестээх биэдэмстибэлэргэ сарсын Үөһээ Дьааҥы улууһугар сөмөлүөтүнэн уоту утары охсуһууга эбии көмө ыытарга уонна Орто Халымаҕа үлэҕэ туттуллар техникэ саппаас чаастарын ыыталларыгар соруйда. Ону сэргэ салайааччылар баһаар нэһилиэнньэлээх пууннарга кутталы үөскэтиитин кытаанах хонтуруолга туталларыгар ыҥырда. Экология министиэристибэтэ сир аһын хомуйуу болдьоҕун туһунан уураах таһаарда. Быйыл итии сайын буолбутунан от ыйын онус күнүттэн Дьэдьэни Амма, Нам, Таатта уонна Уус Алдан улуустарыгар хомуйуу саҕаланар. От ыйын 15 күнүттэн Мэҥэ Хаҥалас, Ньурба, Чурапчы оройуоннарыгар дьэдьэни уонна хаптаҕаһы хомуйуу көҥүллэнэр, сугуну от ыйын сүрбэһис күнүттэн. Моонньоҕону хоту улуустарга атырдьах ыйын бэһис күнүттэн хомуллар Бүлүү бөлөхтөргө бу сир аһа атырдьах ыйын ортото ситиэҕэ. Уулаах отону атырдьах ыйын сүрбэ бэһис күнүн кэнниттэн хомуйуу көҥүллэнэр. Хоту оройуоннарга уохтаны атырдьах ыйын бастакы декадатыгар үргүүр сөптөөх. Малина Бүлүү бөлөх оройуоннарыгар тарҕаммыт сир аһа хомуйуута от ыйын 10 ахсыс, сүрбэһис күннэрэ. Черниканы бу сезоҥҥа атырдьах ыйын саҥатыттан Мирнэйгэ хомуйуохха сөп, оттон Ленскэй уонна Нерюнгри оройуоннарыгар атырдьах ыйын ортото. Кедр эриэхэтин атырдьах ыйын сүрбэ бэһис күнүн кэнниттэн хомуллар, сорох оройуоттарга балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн. Россия Президенэ Владимир Путин туһайытан олохтоммут Уһук Илиҥҥи ипотека программа саҕаланыаҕыттан Саха сирин 5 сылы 5 тыһыынча кэриҥэ дьиэ кэргэнин сайаапката бигэргэннэ. Саха Республикатын тутууга министиэристибэтин иһитиннэриитинэн барыта холбоон 2191 дуогабар түһэрилиннэ. Уопсайа хэттэ 7 804 миллион солкуобай сууммалаах 1993 кредит чахчы бэрилиннэ. Биһиги квартирабытын риэлтон ылбыппыт, онон барыта тэҥҥэ, сайабылыанньабытын онлайн биэрбиппит, арсыҥҥы күнүгэр тута эппиэт кэлбитэ. Хамнаспытын Сбербанк нөҥүө ылар буоламмыт, ипотекабыт эмиэ бу баантан ыллыбыт диэн кэргэнин кытта 2020 сылга икки бырыһына ипотека ылбыт Алена Дьисковская кэпсээтэ. Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын министрин бастакы солбуйааччытынан Алексей Яковлев ананна. Бу туһунан Айсен Николаев Твиттергэ сирэйигэр суруйбут. Алексей Яковлев бу иннинэ Дьокуускай куораттааҕы медицина киинин главнай бырааһынан олорбута. Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын туйгуна кини иннигэр министр бастакы солбуйааччытынан үлэлии олорбут Егор Прокопьев бу саас атын үлэҕэ көспүтэ. Сонуннары түмүктүүбүт. От ыйын түөрт күнүгэр субуотаҕа Дьокуускайга ЕГСХ билиҥҥитэ АГАТУ ипподромугар Ил Дархан бириһигэр ат сүүрдүүтэ буолаары турар. Өйдөнөр биричиинэнэн сүүрдүү көрөөччү тоһу ыытыллыа. Ол оннугар сүүрүүнү эһиги биһи хампаанньабыт күөх экраныгар итиэннэ араадьыйатыгар истиэххитин сөп. Айсен Николаев эппитинэн, сылгылар да, тэрийээччилэр да сүүрдүүгэ бэлэмнэр. Бириис пуондата Уопсай кээмэйэ 5 миллион солкуобай. Сонуннары түмүктүүбүт. Салгыы биһиги билигин күн-дьыл туругун билсиэххэйиҥ Ньургуяна биһиэхэ ааҕан тиэрдиэ. Саха сиригэр халлаан туруга. Күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит иһитиннэрэллэринэн, от ыйын үһүс күнүгэр температура киин улуустарга Бэрдьигэстээххэ 17, Намҥа 19, Покровскайга 18, Илин эҥээр улуустарыгар Аммаҕа Бороҕоҥҥо 17, Майаҕа 18, Чурапчыга Ытык Күөлгэ 15, Хаандыгаҕа 13, Уус Майаҕа 16 градус сылаас. Соҕуруу улуустарга Алдаҥҥа 16, Нерюнгрига 15, Бүлүү бөлөх улуустарыгар Бүлүүгэ, Ньурбаҕа, Сунтаарга 17, Үөһээ Бүлүүгэ 16, Өлүөнэ алын тардыытынан Эдьигээҥҥэ 14, Сангаарга 17. Арҕаа улуустарга Миирнэйгэ 15, Ленскэйгэ 14, Өлүөхүмэҕэ 16. Халыман дигир улуустарыгар Зырянкаҕа, Черскэйгэ 7 градус сылаас, Орто Халымаҕа, Чокурдаахха 4, Уус Ньараҕа 12, Хонууга 13, Белай Гораҕа 6. Дьааҥы улуустарыгар Баатаҕайга 16, Баатаҕай Ылыытыгар 11, Депутатскайга 9. Хотугуларга улуустарга Өлөөҥҥө 13, Саскылаахха 10, Тиксиигэ 6 кыраадыс сылаас. Бүгүн Дьокуускай куоракка 6 чаастааҕы туругунан хотугуларҕаттан сөкүүндэҕэ 3 метрэ түргэннээхтик үрэр тыаллаах, салгын баттааһына 704 миллиметргэ тэҥнэһэр, 17 кыраадыс сылаас. Күнүһүн кыралаан ардыа, этиҥ этиэ, Хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 5-10 метрэ түргэннээхтик үрэр тыаллаах. Этиҥ этэр кэмигэр сөкүүндэҕэ 15-18 метрэ күүстээхтик тыалырыаҕа. Температура күнүһүн хүрбэ 1, сүрбэ 3 градус итии буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит иһитиннэрэллэр. Күндү көрөөччүлэрбит хайдах даҕаны күн саҕаланнын барыта үтүө сырдык буоларгар баҕарыаххайыҥ. Биллэн турар салгы биһиги билигин хонуннар күн-дьыл туругун кэннэри истэбит. Ыллыыр миэхэ күөрэгэй истиэҕиҥ. Уран тылы көрдеммүн түүнү быһа олордум Тыҥха титин көрсөммүн олус онно соһуйдум Утуйбатах бу түүнүм тугун баҕас дьиктитэй Аһылынна түннүгүм ыллыр миэхэ күөрэгэй Утуйбатах. Хайдах бачча күүрүгэнник Түүммүт аһа оҕуста Түннүк нөҥүө кэрэтик Сарыал кыыһан таҕыста Утуйбатах бу түүнүм Тугун баҕас дьиктитэй Аһылынна күннүгүм Ыллыр күөрэгэй Утуйбатах бу түүнүм Тугун баҕас дьиктитэй Аһылынна күннүгүм Ыллыр күөрэгэй Саҥа айбыт ырыабын кини бастаан ыллата Иэйин сырдык кутатын эбии күүскэ уматта. Утуйбатар бу түүнүм тугун баҕар дьиктитэй Аалына түннүгүм ыллыр күөрэгэй Күндү көрөөччүлэрбит, истиҥ итэҕэстээччилэрбит ити курдук биһиги ыллыыр миэхэ күөрэгэй диэн Рустам Хуунуна Дьулус Гоголев толоруларыгар ырыаны быһа сырда иһиттибит. Олус намыын матыыптаах уонна киһини хайдара чөй бэйдик уһугуннарар ырыа Онон дьэ күндү республикабыт олохтоохторо уһуктуҥ, үчүй бээ бу курдук намыын ырыаны истэҥҥит уонна республикабыт бастыҥ сонуннарын истиҥ уонна көрүҥ диэн ыҥырабыт. Оннук. Ити онуннарга ат сүрдүүтүн кэпсээн астыбыт тем. Онно манна биһиэхэ тутатына бу илдьиттэргэ хоруйбуттар. Ат сүрдүүтэ хаһан хастан буолар диэн, оннуттан бу бу сонуҥҥа телеграм биһиги кэлэр хаҥа бу аҕыс чаастааҕы түһүмэхпитигэр онно сиһилии сиһилии барытын эһиэхэ кэпсиэхтэрэ хайда быһыылаах барый, ону хайатар даҕаны кэлэр бу түһүмэхтэр бигэр күүтүн кэтэһиҥ диэн эһигини Уопсайынан бу күннэргэ мунаахсыйар ыйытыыларга барытын бүгүҥҥү эфиртэн эппиэт ылыаххыт диэн ыҥырабыт. Оннук. Манан биһиги бу күн ахсын көрөбүт, истээчилэрбит, көрөөччүлэрбит ханнык бу боппуруоска наадыйаллары, ханнык бу тустаах ыйытыыларга ыйытыыларга көрдүүллэрий диэн диэн. Онон бу бэһэ ити туризм өттүгэр буоллун, атыгар өттүгэр буоллун тутатына биһиги тустаах бу министерствоны кытта хибээс олохтооммут. Дьон билигин кырдьыгаһаати хааччахтааһын ити итиннэ хадар кыдьы мунаахсыйа сылдьаллар ди олох көҥүл босхо барбыт курдук эмиэ ханыыр курдук болохтарын эмиэ сөп оннук буолбатах син биир биһиги санитарнай бу дистанцияны игин норманы барын тутуһуохтаахпыт маскабытын кэтэ сылдьыахтаахпыт. Күнү доҕоттор билигин салгыы дьара букалары төрүт сокуоҥулар тыылары киллэрии куоластааһын түмүгүнэн республикабыт Ил Дархан Айсен Николаев анал этиитин букалары бу сырда болҕойон истиэххэйиҥ эрэ. Друзья, 1 июля произошел исторический поворотный момент в развитии нашего государства. Большинство избирателей как в целом по стране, так и у нас в республике проголосовало за поправки в Конституцию Российской Федерации. У нас в Якутии голосование прошло успешно, без нарушений и жалоб. Работали 820 участков, явка по республике составила 55,5%. Я хотел бы поблагодарить всех, кто исполнил свой гражданский долг и пришел на избирательный участок выразить свое мнение. И отдельно сказать спасибо тем, кто проголосовал за принятие поправок, за курс на укрепление государства и защиту прав простых людей. Благодаря вам мы проснулись в обновленной стране. В нашем основном законе теперь закреплен приоритет российского права над международным, защита суверенитета России и ее территориальной целостности. Защита исторической правды, развитие самобытной культуры и языков всех народов России, сохранение нашей уникальной природы. Для меня, как для главы региона, главная суть новых конституционных положений – это бережное отношение к каждому человеку и повышение качества жизни людей. Защищены права детей, семей с детьми, всех работающих людей, пенсионеров. Государство гарантирует обязательную ежегодную индексацию пенсий, пособий и других социальных выплат. Всем гражданам гарантируется обязательное социальное страхование. доступная и качественная медицинская помощь. Это означает, что социальные гарантии государства перед гражданами, курс на экономический рост страны и на повышение благосостояния людей навсегда останутся незыблемыми. Теперь всем нам предстоит большая работа по претворению обновленной Конституции в жизнь на местах. Күнү доҕоттор, ити курдук төрүт сокуоҥҥа уларытыылар киллэрии куоластааһын түмүгүнэн республикабыт Ил Дархана Айсен Николаев анал этиитин быһастырды биһиги истэн аастыбыт. Онуттан кини ити курдук бэлиэтээтэ, улахан туох даҕаны кэһиитэ суох бу дьон-сэргэ доруобуйатыгар кутталы оһох буоларын туһугар дии бары миэрэлэри тутуһаннар үчүгэй баадык аҕыс сүрбэ бу куоластыыр участок этэҥҥэ үлэтин түмүктээтэ диэтэ Бу күн бэҕэһээ биһиги ордук бу үрдүкү көрдөрүүлээх улуустары быһа сибээскэ таһаара сылдьыппыт. Ол курдук Өлөөн улууһа бастакы миэстэтэ кинилэр бу Харыйалаах нэһилиэгэ олох тоҕуһун бырыһан бука бары куоластааннар тута биһиэхэ манна хоһоон кытта айан ыыппыттара Полина Победа дии иккис миэстэ үөһээ бүлүүлэр тахса сылдьыбыттар эмиэ быһа сибээскэ онон дьэ республикабыт олохтоохторо бу хас биирдии киһи бигэ туруктаах сокуонунан көмүскэллээх уонна сарсыҥҥыга эрэллээх буоларын туһугар куолас сөптөөх куолаһы биэрэннэр бу инники кэскилбит туһугар Оннук. биир сэмэй оттон кылааттарын уурдахтара дии. Аха. Уонна да күнү доҕоттор салгыы бу Саха сирин киин быыбардыыр хамыыһыйата куоластааһын түмүгүн бэйэ таһаарбыта. Онуттан эһиэхэ эмиэ ырдатын аһарбытын көҥүллээҥ. Ол курдук Россията куоластааһын барыыллаан түмүгүнэн иһитинэрдэ өрөспүүбүлүкэҕэ куоластаабыт дьон биоһанаҕа сыла 4 бырыһыаҥҥа уларытыылары өйөөтө, 4 ыла 65 утарда. Россия Федерациятын төрүт сокуонугар уларытыылары киллэриигэ сөбүлэһэҕит дуо диэн ыйытыкка Саха сирин 204 тыһыынча 435 олохтооҕу сөпсөстө. Бу куоластааһыҥҥа кыттыбыт дьон биоһанаҕа сыла 34 бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр диэн өрөспүүбүлүкэтээҕи киин быыбардыыр хамыыһыйа бэрэссэдээтэлэ Алексей Ефимов эттэ. Оттон бу улуустары ылан көрөрдөххө, төрүт сокуон уларытыыларын өйүүр иһин саамай элбэх куолас Аллараа Халыма, аҕуһун икки сылы хэттун хэттэ, Үөһээ Бүлүү улууһа аҕуһун биир сылы аҕуһун сэттэ, Орто Халыма хэттун тоҕус сылы уон аҕыс, Үөһээ Халыма хэттун үс сылы алтуон аҕыс, Өлөөн хэттун үс сылы нуул аҕыс уонна Таатта хэттун биир сылы алтуон хэттэ бырыһыаҥҥа тэҥнэһэннэр бу бастыҥнар кэккэлэригэр бааллар. Онон кырдьык даҕаны барыта тэҥҥэ түмүктэммитинэн бу кыбыры эһиэхэ биһиги эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Билигин биллэн турар биһиги истээччилэрбит күүтэллэр кэтэһэллэр. История биир күнэ уонна сулустар кэпсииллэр хаһан таххарый диэн билигин салгыы дьэ истиэҕиҥ. История биир күнэ. Бүгүн от ыйын үһүс күнэ, бүгүн Арассыыйа үрдүнэн ГИБДД үлэһиттэрин күнэ. Онон дьэ ГИБДД үлэһиттэрин бу идэлээх бырааһынньыккытынан итиитик истигник эҕэрдэлиибит. Оннук. Тыһыынча аҕыс үстүөрдэн биир сыллаахха Англия астронома Джонс Адам Нептун планетаны арыйбыт арыйбытын иһитинэрбит эбит. Тыһыынча аҕыс сүүс тоҕуһун сэттэ сыллаахха Станиславскай уонна Немирович Данченко народнай театр тэрийэргэ быһаарыммыттар. Тыһыынча тоҕус жүз уон биэс сыллаахха Турцияҕа бастакы кумааҕы харчы тахсыбыта. 1928 сыллаахха атыыга бастакы телевизордар тахсыбыттар эбит, сыаната 75 доллар эбит. 1936 сыллаахха Судаарыстыбаннай автомобильнай инспекция ГАИ тэриллибит билигин ГИБДД диэн ааттанар. 1941 сыллаахха Сталин норуокка аан бастакытын араадьыйанан илдьитин тиэрпит эбит. 1996 сыллаахха Борис Ельцин иккис болдьоххо Россия президенинэн талыллыбыта. Уонна бүгүн от ыйын үһүс күнүгэр дьэкимнээх күн сирин көрбүттэр эбити. Ол курдук 1964 сыллаахха нуучча норуотун ырыаларын хомуйааччы уонна толорооччу нуучча норуодунай хуорун төрүттээбит Митрофан Ефимович Пятницкий 1927 сылтан хор Пятницкай аатын сүгэр. 1924 сыллаахха суруйааччы Владимир Богомолов 1904 сыллаах РСФСР үтүөлээх артыыһа Геннадий Корольков. 1962 сыллаахха артыыс, режиссер, продюсер Том Круз бүгүн күн сирин көрбүт эбит. Онтон саха сиригэр кимнээх күн сирин көрбүттэри. 1904 сыллаахха хуруйааччы Эдуард Дмитриевич Соколов Тулусхан Уонна 1946 сыллаахха бэйиэт Анатолий Старостин Сиэн Кынат. Бу курдук биһиги тумус туттар, талба талааннаах, айар үлэ умсулҕаныгар үлэлии сылдьар улуу суруйааччыларбыт бүгүн төрөөбүт күннэрэ эбит. Оннук. Ити курдуктан биһиги этэн аастыбыт. Бүгүн Анатолий Гаврильевич Старостин сиэн кына төрөөбүт күнэ диэн билигин күнү доҕоттор бу сарсыарда бука бары бу сиэн кына таптал умсулҕана хоһооннор бөлөхтөрүттэн кини бэйэтэ быһа тардан ааҕарын бу сарсыарда истэн ылыаҕыҥ эрэ. Тулабар айылҕа ол күөх сипсиэринэн, ол күөх симэҕинэн көстүбэт былаачыйа оҥостон эн мин аттыбар мэлдьи баар буолаҕын. Мин эйигин күүтэр буоларым бу сир чуумпурар кэмигэр соҕотох күөрэгэй дьурулуур тойугар сып-сырдык үрүччэ сыккырыыр тыаһыгар мин эйигин сураһар ыйытар буоларым хараҥа түүн араҥас сулустан аар тайҕа төйөн турар ууруттан сылайан санньыйбыт налайбыт былыттартан айылҕа иһиэстэрэ мин ыллыыр ыҥырар ырыабын долгураҥҥа ол ырыабын эйиэхэ тириэрдэр курдуга кууһарым хас көрсүбүт сөрүүн тыалбын эн илдьиккин эн сылааскын илдьэ кэллэҕэ диэммин сүгүрэр этим сибэкки эгэлгэ үгүс эйгэтигэр эйиэхэ бу тыыннаах кэрэни бэлэхтиэхпин баҕаран эн тиийэн кэлэҕин хатыҥы кытта хатыҥ буолан кини намылхай кылыгырас утахтарынан итии кутааны суугуната оонньотон, ол кутаанан умайар буоламмын, бу айылҕа хас биирдии үүнүүтүттэн долгуйа мин булар курдукпун олох дьикти кистэлин. Ити курдук биһиги сиэн кынат Анатолий Гаврильевич Старостин таптал умсулҕана хоһооннор бөлөхтөрүттэн бэйэтэ быһа тардан аахпытын биһиги истэн аастыбыт. Сиэн кынат Анатолий Гаврилович Старостин саха бэйиэтэ СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, кини Түүлээх нэһилиэгин Кылаайы сэлиэнньэтигэр Уус Алдан улууһугар от ыйын үһүс күнүгэр 1946 сыллаахха төрөөбүтэ, 1968 сыллаахха Дьокуускайдааҕы художественнай училищены бүтэрбитэ. Онтон 1973 сыллаахха Максим Горькай аатынан литературнай институту бүтэрбитэ. Сэбиэскэй армия кэккэтигэр сулууспалаабыта. Уус Алдан улууһун хаһыата, худуоһунньук оформитель, эппиэтиир секретарь Былатын Ойунскай аатынан литература түмэлэ, научнай үлэһит, дириэктэр, Саха сирэ хаһыат редакциятыгар дириэктэрдээбитэ уонна эппиэттиир секретарь солбуйааччытынан үлэлии сылдьыбыта. Анатолий Гаврилович бастакы хоһоонноро 1961 сыллаахха бэчээттэммиттэрэ. Хоһооннорун бастакы хомуурунньуга Аал уоппар итэҕэлим 1973 сыллаахха күн сирин көрбүтэ. Анатолий Старостин айымньылара өрөспүүбүлүкэ уонна киин сурунаалларга нууччалыы уонна да атын омук тылларынан бэчээттэммиттэрэ. Онон дьэ бу курдук биһиги дэгиттэр талааннаах Анатолий Гаврилович сиэн кынакка төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна абылаҥнаах айар үлэтигэр өссө даҕаны саҥа аартыктары, арыллыылары уонна чөл туругу баҕарабыт. Оннук. Хайдары бу Нүргэнэ сүбэлэр буолуохтааххын сылааһынан илгийэр истиҥ бай хаарыскалар биһиги бу хастырды көрдүбүт Кыдьык таана бу дьоно сэргэтэ дьоно хиэт оҕолоро буоллун, сиэттэрэ буоллун, таптыыр кэргэнэ бука бары хайдары наһаа бу киэн тутталлара, батта сүгүрүйэллэрэ тутатына бу ыраахтан даҕаны хаарыска нөҥүө даҕаны бэриллэр кырдьык. Оннук онон биһиги ыччат дьон эмиэ бу республикабыт бастыҥ тумус туттар талааннаах дьоннорун биһиги эмиэ билиэхтээхпит уонна биһиги эмиэ кинилэринэн киэн туттабыт. Оннук. Сулустар кэпсииллэр. Салгы биһиги дьэ сулустарбыт сүбэлэригэр кэллибит доҕоттор, сулустарбыт бу күҥҥэ саҥа хойон турар күммүтүгэр тугу кэпсииллэри сүбэлииллэри Ньургуяна саҕалаа. Бүгүн от ыйын үһүс кинэ күндү доҕоттор, онон дьэ бүгүн сулустарбыт туох диэн сүбэлииллэрий хой бэлиэлэртэн саҕалыыбыт. Тулалыыр дьоҥҥор эйэҕэстик, сымнаҕастык сыһыаннаһаргыттан дьон эйиэхэ талаһаллар. Ыксаабыт санааҕар чугас киһиҥ тылын кулгааҕын таһынан аһардыма. Оҕус, бу күнү халтайга ыыппат туһуттан үчүгэйдик былаанна, дьылыбый боппуруоһу күн бастакы аҥарыгар көтөҕөр ордук, сотору кэминэн харчы кэлиитин күүттүөн. эйиэхэ этэллэр. Игирэлэр олоххо биир көрүүлээх киһигин кытта алтыһаҥҥын санааҕын үллэһин, үп-харчы кэлиитэ күүтэр, туора дьон тылын сүрэххэр чугастык ылыныма. Рак бэлилэхтэр санаа түһүтүгэр ылларыма дииллэр. Айаҥҥа турунар буоллаххына ситиһии күүтэр, тапталлааххын кытта сыһыаҥҥа бүгүн истиҥ буолаһата. Хахай бэлилээхтэр болҕойобут, үлэҕэр инники күөҥҥэ сылдьа сатыырыҥ үчүгэй, ол эрэн дьон интэриэһин эмиэ учуоттуу үөрэниэххэ наада. Күн иккис аҥаарыгар бэйэҕэр бэлэх тоҥор, эттиин-хаанныын, дууһалыын сынньан диэн сулустар сүбэлииллэр. Дьэ бүгүн барытыгар тулуурдаах буоларыҥ ирдэнэр диэн кыыс бэлилээхтэргэ этэллэр. Чугас киһиҥ урукку алҕаһын, бырастыыгын күн иккис аҥарыгар кэлии-барыы, дьоһуннаах кэпсэтии эйигин күүтэр эбит. Ыйааһыннар салалтаны кытта тыл аахса сатаама, дьыалаттан дьыалаҕа көтө-дайа сылдьыма оттомноох соҕус буол. Скорпион өй-мэйии үлэтэ күүһүрэр, өйгөр киирэр былааннары сурунан ис, айар-тутар талааннаах буоллаххына ситиһилэниэҥ. Охчуттар утарсыылаах күн күүтэр эбит, кыһалҕаны тута быһааран иһиэхтэн наада, эйигин өйдүүр, өйүүр дьоҥҥор ордук болҕомтолоох буол. Чубуку, тус олоххор уларыы күүтэр үп-харчы боппуруоһа сытыытык турар буоллаҕына, чугас киһигиттэн көмө көрдүүртэн кыбыстыма. Күрүлгэттэр дьыалабай боппуруоһу ырытарга уустук соҕус күн, кыраҕа даҕаны болҕомтолоох буолуоххун наада, бытархай сыыһа улахан хоромньуну таһаарыан сөп. Уонна түмүктүүр бэлиэлэрбит балыктар үлэҕэр күүстээх интэриэскин бүгүн көрдөр дииллэр, харчыгын сэрэнэн туттуоххун наада, сүбэ амаларга доҕотторгуттан кыбыстабаккаҕын көрдөһөн истииллэр. Сөп, дьэ ити курдук биһиги бүгүҥҥү күннээххэ сулустарбыт сүбэлэрин амаларын иһиттибит, элбэх баҕайы сүбэ, этон үп-харчы Үп-харчы уонна ити тематыгар. Үксүлэри күн икки саҥарыгар барыы кэлии ди, онуттан ити Оттон ханныгын даҕаны иһин барыта бэйэбититтэн тутулуктаан хаһан даҕаны биһиги умнумуоҕуҥ уонна үүммүт саҥа күҥҥэ олох үчүгэй настырыанньалаахтык бүгүн күнүм олох сатаны табыллыа диэн бэйэҕитин этэҥҥит күҥҥүтүн саҕалаан. Эн иник титэххинэ хайдаар оннук баат киирэрди. Юргиана иник тиэтэ олох кырдьык чэпчэкини хаҕылыыр эппит. Такия сырдыттан үчүгэй ханааны уһуктуохтаах буоллаа дии. Билигин оттон бу кыракый бириэмэ көстүүтүгэр Ньургиана бу илдьиттэри ааҕан тиэрдиэххэ. Бүгүн оттон биллэн турар биһиги өрөспүүбүлүкэбит үрдүнэн үгүс элбэх оҕо, сиэн, ийэ, аҕа, эбэ, эһэ күн сирин көрбүт олороттон бу тутатына истээччилэрбит эҕэрдэлииллэр. Үтүө сарсыарданан балтыбын Лия Самуилованы төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэ баһаалыста тиэрдиҥ эрэ улахан ааҥҥа олорор эдьиий Розалия, Лия Еха Розалия төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэтин тиэрдэр. Төрөөбүт күҥүнэн. Үтүө сырданан эрдэһиттэр Хаҥалас улууһун иккис дьөппөн олохтоохторун дьүөгэбит Валентина Герасимовна, күндү күтүөппүт Николай Николаевич Гермогеновтары ийэлээх аҕа дьолун билбит үтүө күннэринэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт доруобуйаны, дьолу-соргуну, эриэккэс түгэннэри эҕэрдэни кытта Дьокуускайтан Азалия Алексеевна эрдэһиттэргэ махтал диэбит. Күндү ийэбитин, эбээбитин. Дьэрэ билигин Амур, биһиги быһа холбонобут, дьэрэ билигин биһиэхэ эпиппит курдук бу кэкки хааччахтар бэҕэһээ. Уһуллубуттара диye. Алло. Сөп. Алло, саҥарабын да. А, дороба, дороба. Эрдэһиттэр дорооболорун. Биһиэхэ истээччибит эрийбит, көрөөччүбүт дорообо. Ким хантан эрийдэ? А, барбын, барбын, онно этэбин аҕырдын. Эт, эт. Аха, дьэрэ истэбит. Убайдаатар Кылгастык. убайбытын Анатолий Гаврилович Старостины үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт өссө да маннык оҕолорун, сиэннэрин туһугар үчүгэй доруобуйаны, уһун үйэни өссө да айа тута сырыттын. Махтал, бу реклама баран эрэбит. Ким эрийэн эҕэрдэлээтини бэйэҕин эт билиһиннэр. Уус Алдан Бороҕонуттан балтыҥ Маргарита Николаева дьиэ кэргэн эрийдибит. Үөрэн истибитэ буолуо, эйиэхэ махтал. Күнү доҕоттор билигин биһиги дьээм кыракы тохтолго ырыахпыт ол кэнниттэн биэриибит иккис түһүмэҕэр үктэниэхпит. Ыраатыман тэйэмэн биһини кытта бииргэ буолуҥ уоннаттан этэбит бүгүн кыракы соһуччу хэрээккэ баар буолуоҕа. Ону хэрээккэни күүтэр кэтэһэр буолуохтааххыт. Бүгүн хэттэ түрдүн беске таххыаҕа. Туруҥ тойуҥ, чугдаарыҥ, күндү киэҥ нэлэмэн сахабыт сир олохтоохторо бу куоргытын өссө төгүл биһиги биһирэмнээн туран саҥа үүнэн таххан турар бээтинсэ күнүнэн эҕэрдэлиибитин көҥүллээҥ. Үүммүт күн бэртээхэй настырыанньаны аҕаллын уонна санаабыккыт сатаннын, туппуккут тупсан истин. Оннук. Онотон Биһиги оттон бу хасыарда Ньургуйаан Ботугунан кытта үлэлии олоробут. Онно бу бүгүн хомойуох иһин, үөрүөх иһин дуу, бу эрдэһиттэр биэри бүгүн түмүктүүр таһаарыыта буолар диэн. Онон үрдэҕин диэн долгуйабыт. Оннуттан биһиги көрөөччүлэрбитигэр, истээччилэрбитигэр эмиэ эһиэхэ интэриэһинэй буоллун диэн долгуйан туран биэриибитин бүгүн эмиэ бэлэмнээн олоробут. Бу аҕыска диэри Ньургуйааны кытыытыахпыт. Ол кэнниттэн Ол кэнниттэн бука барыттан сөбүлээн, сэҥээрэн көрөр, истэр ыытааччыларгыт Пелагея Буртакова уонна Михаил Сергеев аҕыстан кэлиэхтэрэ. Оннуттан үгүс эмиэ интэриэһинэй кэрэ кэпсээн кэһиилээх кэлэннэр бүгүҥҥү күҥҥэ ситиини баҕарыахтара. Онон онтон өссө бу кэлэр чаас бүтүүтүгэр бука бары бу күн устата үс ый устата дьэ бу эһиэхэҕэ анаан бастыҥ сонуннары, бу кэпсээннэри, биэриилэри быһа холбонуулары эһиэхэ үлэлээбит эрдэһиттэр бу бүтүн хамаандата барыта дьэ манна тахсыахтара. Онон дьэ бука барыларын эһиги дьэ көрүөххүт, кинилэри сэҥээриэххит. Оннук. Этэн турабыт, бу отун иккис күнүттэн хааччахтар уһуллан тураллар диэн, бытта билигин буоллаҕына этэн ааспытым, били бэһэ дьирээн эһэмин кытыырыныгар киирэһэртим диэн. Ону билигин бу бэлэмнээбит кыракый иккэтчик биидикпин көрдөрөбүн көҥүллээҥ, ол кэнниттэн биһиги бу тустаах министерствоны кытта холбонуохпут. Дьэрэ. Бу кытыырынага оту көрөгү курдук массына үгүс, элбэх. Бу хас чааска? Бу алтан арга. Бу хабыл 6 45-ке хабыллын 15 мүнүүтэ хаалбытын кэннэ бу элбэх массына бар. Ото биллэн турар бу үс ый быһар үллээбит кутурдары хаһан да буолбатах быһымайгы бу. Дистанцияны тутуспаттар. Маскалаахтар. Маны бу кииригэ хас биирдии киирэр ааҥҥа дьон бу температуратын мээрэйдииллэр уонна илиилэрин дезинфекциялыыллар. Дьон бары манна бу маскалаах сылдьар, маскалаах киириэххин сөп. Онон бу атлаһар атыыһыттар даҕаны сууйаҕа тоһодьаллар да? Сууйаҕа тоһодьаллар уонна били анал били туохтаахтар маска таһынан өссө билин көд манна били пластиковай көрдөрүөм бу харыстыыт аа сөп сөп ити курдук Кытай ырыынага маннык быһыылаахтык үлэлии турар онон хайда быһыылаахтык үлэлииллэрин биһиги билигин биһиги билсээрибит Саха Республикатын урбаан атыы-эргиэн уонна туризм министрин солбуйааччытын Максим Михайлович Прокопьевы кытта холбонуохпут, скайпынан эриэхпит. Ото үгүс ыйытыы баар буолуохтаах күн бэҕэһээ атыы-эргиэн ити аанын арыйда диэтибит. Музейдар, библиотекалар, уу уонна улуу сыккардыгар сылдьар транспорт сырыыта уонна таһырдьа үлэлиир кафешкалар арылыннылар. Аха, дьэрэ билигин биһиги уонна салгыы хайдах быһыылаахтык бэйэбитин дьаһана сылдьыахтаахпытын туһунан истиэххэ. Үтүө сарсыарданнан Максим Михайлович эфиргэ таҕыстыбыт. Үтүө сарсыарданан. Бүтүн күнүнэ. Дьэ бу отун иккис күнүттэн миэрилэр уһулунулар, ол иһигэр отон турбазалар, библиотекалар, музейдар, сайыҥҥы кафелар уонна атыы-эргиэн кииннэрэ үгүс дьону көрөөччүлэрбитин, бу истээччилэрбитин, бу хайдах быһыылаахтык пандемия кэмигэр үлэлиэхтэрэй диэн интириэһиргииллэр, ону баһаалыста эйигиттэн истээрибит. Тыһып ити от ыйын маҥнайгы күнүгэр 12-94 нүөмэрдээх Ил Дархан ыйааҕынан биэттэрэн от ыйын иккис күнүттэн биһиги урбаанньыттарбыт уонна тэрилтэлэр үлэлэрин алҕаатылар. Холобура, хаамыһыпка ити улахан торговый центрдар, торговый комплекстар, ол иһигэр баар маҕаһыыннар. Ол да буоллар ити торговый центрдарга билиҥҥи туругунан олорон эрэ аһыыр общественное питание объекттара аһыллыбаттар, торговый центрдарга, ол эбэтэр нууччалыы фудкорттар диэн. Уонна ити торговый центрдарга били оҕону оҕолор сынньалар кииннэрэ, ол эбэтэр эти оҕол развлекательный оҕо кииннэрэ эмиэ билиҥҥи турукка аһыллыбаттар. Ол да буоллар маҕаһыыннар үлэлииллэр, социальное дистанцирование иһиттэрин уонна дьон ахсаанынан эмиэ холуур 4 квадратный метр иэҥҥэ биир киһи киирэрин курдук расчеттаан дьон-сэргэ ахсаанынан кээмэйдэнэр. Оттон онно мааска, бэрчээккэ булгуччулаах ити объектарга. Онно ити ас-үөл общественное питание объектара аһыллаллар, ол курдук туох баар рестораннар, кафелар уруккутугар ити доставканан эрэ үлэлии турбут буоллахтарына, билигин дьон-сэргэ ол рестораҥҥа, кафеҕа тиийэн били оҥорон таһаарбыт продукциятын Тута аанынан отон на вынос диэн нууччалыы ылыахха сөп диэн эрдэттэн хакаастаан эмиэ ол да буоллар. Онно объект иһигэр киирбэккэ, ол кафе, ресторан иһигэр киирбэккэ эрдэттэн хакаастаан чопчу эппит чаастарыгар ылан кэлэн ылыахха сөп диэн. Оннуттан үчүгэй диэн ити халгыҥҥа таһырдьа баар улахан хайыҥҥы кафелар эмиэ үлэлэрин салгыыллар. Онно дьэ ити хайыҥҥы кафеларга олоруохха сөп. Верандалар диэн бааллар, онно дьон-сэргэ кэлэн аһыан сөп, эмиэ аһылык хакаастаах. Онно холобур ол же официаннар, онно кафе үлэһиттэрэ эмиэ санэпидем нормалары тутуһан дьону-сэргэни аһатыахтарын сөп диэн. Таһырдьа. Онно оннуттан биир ирдэбил баар. Остуоллар бэйэ-бэйэлэрин икки өрүттэрэ икки ардыгар балтараа метртэн аччыгый суох буолуохтаах диэн. Ол били атын-атын дьоннор, клиеннэр кэлэннэр аһыылларыгар бэйэ-бэйэлэрин кытта социальный дистанцияны эмиэ тутуһуохтаахтар диэн. Онно ити туохтар ас үттүгэр эмиэ били нестационарный объектар, то киоска быһыытынан үлэлиир объектар эмиэ аһыллар кыахтаахтар. Ол да буолла кинилэргэ дьон-сэргэ маннык били уочарат иҥин булбакка, турбакка эмиэ социальнай дистанцирование баар буолуохтаах уонна аһылыктарын эмиэ тута дьоҥҥо-сэргэҕэ биэрэллэригэр курдук түндүк түндүгүнэн Максим Михайлович, онтон бу биллэн турар биһиги Сахабыт сиригэр самаан сайын кылгас, онтон бу турбазалар арыллыбыттарын истэннэр үгүс дьон билигин дьэ дьэ барыта арыллыбыт барыахха наада буолбут эбиттэн токуйдуу дьар буолуохтаахтар. Холобура бу ханнык холобура турбазалар үллэхтэрэ ити Өлүөнэ очуостара буоллун, Орто Дойду зоопарката ди итенгер холобура хайдах үлэлиэхтэрэ? Итиннэ этиим этэ, холобур, республика үрдүнэн ити объектарбыт турбазалар уопсайа төрдүн төрт туристическай база уонна туристическай комплекс баар. Оннуттан бары аһыллыахтарын сөп, онно туроператордар нөҥүө хакастаан эрдэттэн ити межмуниципальный пассажирскай перевозка аһыллыбытынан биэттэрэ ити объектарга тиийиэххэ сөп. Оннуттан хэрэтин этиим этэ, холобура ити биир туох бобуулаах холобур ити ойуур баһаары турбут улуустарга ити ЧС балаһыанньата киирбит улуустарга комплекстар дьон-сэргэ кэлиитэ бобуллан турар ойуурга таххамаҥ диэн ол ити хаама сөпкө бэлиэтээн этиҥ Хаҥалас улууһугар баар Өлүөнэ очуостара холобура Хаҥалас улууһугар билигин ЧС режима биллэриллэн турарын иһин онно хомойуох иһин билигин тахсар бобуллан турар туроператордар хомойуох иһин онно эһиэхэ путевка хатаан атыылаһан биэрии уохтара диэн этиэхпин баарыбын. Оттон атын улуустарга улуус аайы кэриҥэ биһиэхэ турбазалар комплекстар бааллар. Ол иһин онтон онно бобуута суох ити ЧС режимэ баһаарыны иһиттэрэн биллэриллибэтэх улуустарга дьон-сэргэ баран сынньаныан сөп диэхпитин баҕарабыт. Онтон биллэн турар элбэх улахан компанияны булбакка эрэ бут холобура. Хаама улааппыта диэн оттон ирдэбил быһыытынан семейный отдых диэн улаата холобура дьон-сэргэ бэйэтин эрэ кытта күн-күнүн ахсын дьиэ кэргэнин контактыыр дьонун кытта тиийэн сөп диэхпитин баарыбыт. Оннуттан улахан группалары билигин бобуллан турар. Оннуттан хаама улааппыта чэ 10 киһиэхэ дылы холуур улахан дьиэ кэргэттэр эмиэ бааллар дьэ. Биэс оҕо, биэс улахан эбээлэр, эһээлэр баар буолуохтун. Оннуттан мин биир оннуттан бэлиэтээн этиэн аҕа дьоннорго все-таки бу куйаас да итии даҕаны оннуттан син биир кинилэргэ итинтэн эрэхтэнэн барбаттарыгар сынньалаҥҥа аҕа хастаах дьоннор кинилэр оттон билэргэ курдук бу тонуччулар группа риска сылдьаллар ол иһин оннутту бэлиэтээн этиитибит аҕа хастаах дьоммутун все-таки харыстааммыт бу эдэр ыччат ииннэр оҕолор өйдөөн аҕа хастаах дьону все-таки туристическай хайысхаҕа пока илдьэ барбаккытыгар диэн көрдүү Сөп. Максим Михайлович, онно маннык диэн ыйытыахпын баарабын. Бу балаһыанньа холобура салгыы тупсар түгэнигэр дии, от ыйын 15 күнүттэн хааччахтааһыннары уһуллуу үһүс түһүмэҕэ саҕаланнаҕына, саҕаланыан сөптөөҕүн биһиэхэ бу Ил Дархан Айсен Николаев бэлиэтээбитэ. Ну бу ол түгэҥҥэ ханнык хайысхалар хапсыахтарай? Чопчу. Бу бу инники икки нэдиэлэбит уже саҕаланна диэххэ наада. 14 күн тухары биһитто билиэтэн көрөбүт. Хим бир уопсай тинне Роспотребнадзор информациятыттан главный санитарный врач билиэтээһиниттэн көрүөхпүт. Обстановкаттан. Оннуттан үһүс этапка ханнык улахан объектыбыт то барыта кэриҥэ аһыллыахтара диэн этэбит. Режим туох булар ну постоянная работа диэн киириэхтээх оннуттан туох бар объект барыта кэриҥэ аһыллыаҕа. Үһүс түмүктүүр уже түмүктүүр түмүктүүр хымнатар режим оннонтонно уже кинотеатрдар аһыллыахтарын сөп, ол же торговый центрдарга общепит барыта аһыллыан сөп. Ол да буоллар ити үһүс режим тоҕо биир күнүн ахсын үлэлиир түттүрү киирбэппит диэн ким биир социальный санэпид нормалар ким биир бааллар. Ол же рестораннарга холобура эмиэ остуоллар иккардыгы өрүттэри уонна ол же иһин биир торговый центр санэпид нормалары санитайзердары маска режима иһин биир баар буолуоҕа үс режим. Ол иһин үс режим. А так барыта аһыллыахтара ол да буоллар Максим Михайлович, билин отон биһиги түмүктүөхпүт бу бириэмит кэллэ. Түмүккэ бу икки тугу ыйытыам кылгастык баһаалыс эти баанньык үлэлиир до диэбиттэр уонна бу парка үлэтин хаҕалыа до диэбиттэр. Баанньык билигин гражданскай оборонаҕа киирбит эрэ объектар үлэлииллэр, ол аата били дьон биир уунахтаах диэн. Ону олохтоох бэйэни салыныы органнара билэллэр, ханнык баанньыктар үлэлииллэрин. Коммерческай баанньыктар сауналар билиҥҥи турукка үлэлээбэттэр. Аны билигин паркабыт. Парка тути аттракционнары буйталлар. Аха, итини органы местного самоуправления олохтоох бэйэсини билэр, аны кинилэр көҥүллэриттэн көҥүл түмүгэ бар буллаҕына араас нэһилиэктэр бааллар буллаа паркалардаах оннуттан үлэлиир буллахтарына аһыллыахтарын сөп олохтоох бэйэҥ саналыны быһаарыытына Махтал боллун бу бүгүн биһиэхэ тустаах ыйтыктарбытыгар тутатына чопчу хойудаабыккар ситиһиилээх үлэни баҕарабыт көрсүөххэ диэри. Күндүстээччилэрбит биһиэхэ Саха Республикатын урбаан, атыы-эргиэн уонна туризм министрин солбуйааччыта Максим Михайлович Прокопьев быһа сибээскэ тахсаһырта. Онуттан күндүс тээчилэрбит, мунаахсыйар дьэ боппуруостарга терапевтер ылаҥыт дьэ уоскуйбуккут, бат этэргэ лыты били дуоһуйбуккут буолу диэн эрэтэбит. Билигин салгы биһиги кыракый тохтолго барабыт. Сарсыардаттан сырдык санаарыллаатын баргытын, үөрүү кымы имит күнүн сүрэх сандардын доҕоттор дорооболоруҥ! Үтүө сырданан буолуохтун, күндү сахабыт сирин олохтоохторо, бэртээхэн настырыанньаны баҕарабыт уонна салгыы биһиги долгуммутун кытта бииргэ буолуҥ. Билигин сотору кэминэн биһиги Амур биһикки сэрээккэлиэхпит, оннуттан тураҥҥыт эмиэ биһигини кытта тэҥҥэ сэрээккэлээриҥ диэн ыҥырабыт. Оннук. Ити курдуктан биһиги тустаах министерствоны кытта холбономмут ыйытыктарбытын биэрдибит. Маны тутатына бу WhatsApp истээчилэрбит, көрөөччүлэрбит ыйыппыттар. Өлүнэ чостарын үлэлиир диэтэ дуо диэн ыйыппыттар. Суох күнү доҕоттор бу Хаҥалас улууһугар чыыс биллэриллэн туран буолан Өлүнэ чостарыгар билигин теплоход даҕаны бу массыынанан хатыы да бардахатына барбаккыт үлэлээбэт. Онуттан халгы Ону таһынан өссө кылгастык эттэххэ, бу курдук диэн биһиэхэ иһитиннэрдэ Максим Михайлович атыы эргиэн маҕаһыыннарга киирдэххитинэ бу түөрт квадратнай метрэҕэ иэҥҥэ биир киһи хайаан даҕаны маннык дистанция тутуһуллуохтаах диэтэ. Ас-үөл ас-үөл бу кафе, ресторан таһырдьа верандаҕа аһыаххытын сөп диэтэ. Ити трапезаҕа кэлэн иһэн көрдүм, таһыгар верандалаах. Инник курдук сирдэргэ сылдьыаххытын сөп уонна бу манна иһин биир санитарнай норма эбэ хайаан даҕаны тутуһуллуохтаах ол курдук остуолда остуоллар кардыларыгар балтараа метр тэйиччи буолуохтаах диэн аха ону тэҥэ түөрдүн түөрт база бу туристическай комплекс биһиги сахабыт сиригэр үлэлиир диэн иһитиннэрдэ онуохха ханнык баҕар улууска эһиги барыаххытын сөп ол эрэн бу ойуур баһаара бэлиэтэммит сиригэр эһиги тиийэргит көҥүллэммэт диэн эттеки холобура хаҥалас улууһа диэтэ уонна бу сыдьарга сөтүөлүүргэ иҥ төһө кылларынан дьиэ кэргэни кытта биһиги ыкса сыдьар бу дьоммутун кытары сылдьыахтаахпыт диэн эттэ уонна үһүс этап то билигин билиҥҥи туругунан биллибэт диэтэ дии бу санэпидстанция этэриттэн кинилэр бу хайдах ыарыы. туругуттан тутулуктаах диэтэ. Онон күндү олохтоохтор, Дьокуускай да куорат олохтоохторо, тыа да сирин олохтоохторо болҕомтолоох буолуохха, ыһыктынан кэбиһимиэххэ, бу хааччахтар уһулуннулар, дьэ биһиги барыахпытын сөп, тугу бааргыныахпытын сөп диэн бу көҥүл олох курдук ылынан кэбиһимэҥ иһин биир биһиги сэрэхтээх буолуохтаахпыт уонна чугас бу кырдьык дьоммутугар, аҕа хаастаах дьоммутугар болҕомтолоох буолуохтаахпыт диэн. Оннук. Дьэ уонна билин күнү доктор Быкыбары туруккайың, ороммутуттан, олоппоспутуттан, оннуттан кыратык, оттон этэргэ дылы били оскуола программатынан ди. Базовай Херекке. Нюргияны идэтинэн физкультура учителя. Оння дэбин. Биһиэхэ билин кини көрдөрүөҕэ. Чара. Көрдөрүөҕэ дин күстээх хаалыгын. Аха. Ол онно турар. Э манна турабыт аха. Биллэн турар төбөбүтүттэн саҕалыыбыт. Аха, онно били физкультураҕа маннык эргитэбит диэн буолааччы дьэ билигин буолана эргитии хэрэхтээх эбит. Тоҕо диэтэр били хаамай сүрүн бу ньиэрбэҥ манна сылдьар дьэ. Ол иһин буоллаҕына биһиги маннык Аха, хэринэн хэринэн бу ньиэрбини хиссибэбитин таарыйбат туһугар хэринэн маннык Уҥа хаҥас. Аха, раз. Инньэр кэнниэр да? Иннигэр кэннигэр. Три, четыре, раз, два, три, четыре. Онто биллэн турар биһиги санныгдыр барабыт. Дарам. И раз, и два Раз, два, три, четыре. Кэннигэр раз, два, три, четыре. Сара билигин аны рывки. Дьара. Раз, два, три, четыре, Раз, икки, үс. Суох, били биһиги наһаа холобура олорон эрэр олорор үлэлээхпитчэ. Ол иһин буллаҕына манна хамсаннахпытына биһиги эппит-сииммит хааммыт сүүрүүтэ түргэтиир. Оччоҕуна биһиги били уһуктарбытыгар даҕаны уопсайынан сэргэхсийэбит диэн. Сөп, уонна биир бу үчүгэй упражнение. Онтуман да Аа, тутуш тутуш. Хара көлөтөр апа поха. Хадык надо. А. Раз, два, три, четыре. Сөп, аны билигин круговые движения. Э, эргитэбит. Дьара хаама хэбилирим. Күн тахсарынан аһаа эргиэбит. Сүһүөхпүтүн хамсатан биэрэбит. Уоннатон хэрэккэлээтэхпитинэ биһиги киһи хайдара ордук настроенияланар, ханаата өрө көтөҕүллэр, үлэлиэн, хамсыан, айан тутуон баҕарар. Айан тутуон, кыайан хотуон. Бүгүн мин күнүм диэн этэргэ дылы дии. Сөп, билигин буоллаҕына хайдах этэний? Чэ билигин буоллаҕына атахпытын, атахпытыгар киириэххэ. Гынан. Это бу мин бэм хаамай хэбилүүр доктор. Джинсовый станна почтового эбитте буолла. Сәрі оны билген. Атахпытын гыныахха, илиибитин маннык гыныахха. Аха, илиибитин, атахпытын. Сатын биэрэбит. Дьэ курдук кыратык хэрээкэлэҥҥит арый даҕаны уһуктубукку буолуохтаах диэн баҕаһанаабытын этэбит. Уонна билигин дьэ күндү оҕоттор аһаҕас эпир телефонун эһиги инньэ мунуккутугар көрөҕүт, инньэ эриэн кэлэҥҥит кыттыһыҥ. Билигин дьэ эһигиттэн баҕаһанааларгытын, эҕэрдэлэргитин күүтэбит. Бүгүн оттон өссө төгүл санатабыт. Хомойуох иһин дуу, үөрүөх иһин дуу бүгүн эрдэһиттэр биэрии түмүктүүр таһаарыыта. Онон бу кыбар эрииҥ 32 00 66. Сотору кэминэн Пелагея Буртахова уонна Михаил Сергеев студияҕа киириэхтэрэ. Ол биһигини көрөн тураллар, киирээри кумаахаларын туппутунан бэлэмнэнэн тураллар, онон хайатар дааны билигин аҕыйах мүнүүтэннэн эһиги кинилэргэ көрүөххүт. 32 00 66 32 11 66 нүмергэ эрийэҕит. Оттон маныаха биһиги илдьитэрэ аҕалыруохпут, орто Халыма куоратыгар олорор күндү оҕолорбутун Прасковья уонна Константин Третьяковтары сүрэхтэрин холбоһон ыал буолбуттарынан 5 сылынан эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Биһиэхэ эрийдилэр, истэбит. Алло. Алло, үтүө сарсыарданан. Ой, ой. Алло. Ылан ууран бистэ. Ай бар. Дорообо. Ким эрийдэ? Аһай, пирге таҕыстыбыт ким диэҥҥиний? Алло. Истэбит, истэбит, хаҥарым. Эбээспит мөлтөх буһулаах 32 00 66 32 11 66 нүмерге. Алло. Алло, дорабаларым. Алло, үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан бу Чурапчыттан Талия Захарова Ээ, дораба. Мин эҕэрдэбин Анатолий Старостиҥҥа сиэн кынат. Михайловичка сахатылааннаах поэтыгар, суруйааччытыгар тиэрдэбин. Кини бу Чурапчыга кэлэн оҕолору кытта, ааҕааччылары кытта сүрдээх үчүгэй тэһини көрсүһүү тэрийбитэ хаан да умнуллубат түгэн курдук бу биһиги ааҕааччыларбыта хаалбыта. Онон киниэхэ айар үлэтигэр ситиһиини уонна тус олоҕор дьолу баҕарабын. Наталья Захарова биһиэхэ мэлдьи диэн кыттыһар, эти дьонун сэргэтин эҕэрдэлиир. Эриин 32 00 66 32 00 66 нүөмэргэ. Дорообо. Үтүө сарсыарданан. Алло. Үтүө сарсыарданан истэбит аха эҕэрдэҕин. Так, Орто Халыматтан. Костябын. Дьэр Костя истэбит, кытаат. Так, Байбал Семен Семен Павел Семенова буоллаҕына, төрөөбүт күнүтүснэҕэр бэлиибин. Сөп. Бэһэ булун аспыта, хайатар да тестиир истэн үөрбүтэ буолуо. Аха. Дьэрэ. Салгы айаннатан иһэбит. Алло, үтүө сырданан. Алло, дорооболору. Дорообо. Ким Ээ, эрийдэ? дьэ бу. Ээ, мэ таххар оттон дьэбдьиэ эмээххин Горнайтан. Дорообо. Дорооболоруҥ. Бээрэ мин өйдөөбөтүм. Эһиги чо эрдэһиттэр суох буоллахтарына радиобыт үлэлээбэт дуо? Куо биһиги киоха каранга таххан бэтэбит радиотыгар баар буллахпыт. Үлэлиир, үлэлиир. Радиоҕа бааргыт дуо? Баарбыт. Ээ, ол да буоллар мин бу саамай кырдьаҕас эдьиийбин Хаҥаласка олорор герой ийэни Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕын огдооботун сайылыкка олорор Матырона Архиповна Васильеваны уонна Солоҕон нэһилиэгэр Горнайга сытар эмиэ тоҕуһуоннаах эдьиийбин Анна Спирдиэнэбинэни Бэрдьигэстээххэ олорор 95-тээх эдьиийбин Мария Григорьевна Тарасовалары кинилэр араадьыйаларын оҕолор олох кулгаахтарыгар тута сытаахтыыллар ээ. Күүтэллэр ахан, араадьыйа суох буолла иэдэйэллэр. Онон бу самаан сайын үчүгэй баайы күннэр үүммүттэриттэн эҕэрдэлээн кытаатыҥ, күөххэ таххан хаамыҥ, күөх сирэм устун үөрүҥ-көтүҥ диэн эҕэрдэбин ыытабын. Уонна куоракка олорор эдьиийбэн соҕобус чоҕото бииргэ төрөөбүт ытык мааны эдьиийбэн Елизавета Егоровнаҕа. Сөп, наһаа үчүгэй. Күндүс тээччилэрбит кырдьык арыйда умнаахсыйаллар эбит. Араадьыйа эмиэ тохтоон хаалыа диэн хоох олох тохтообот араадьыйа үлэтин күүстээхтик хагалыыр. Оннук эрдэһитэр бу күөх кыраҥга таххан түмүктүүр кэлэр бэнтиниктэн биһиэхэ бу биллэн турар элбэх эмиэ биһиги көрөөччүлэрбит компания көрөөччүлэрэ бу саҥа күн биэриини саҥа күн биэрии үлэтин саҕалыаҕа. Ону тэҥэ араадьыйа эмиэ үлэтин саҕалыаҕа. Алло. Алло. Үтүө сарсыарданан ким эрийдэ? Быыбар ааспытынан уонна быыбар үчүгэйдик барбытынан барытын эҕэрдэлиибин. Үчүгэй буолла бу биһиги баһаарга кыттардыбыт. Онон бэрт эрэйдээхтик олоробут онуттан истэбин. Ону биһиги оттон туохха хайыыбыт оҕолор дьоллоохтук олоруҥ доруобай буолуҥ. Бары үчүгэй баҕарам. Бу эрдэһиттэргэ махтанабын барыгытыгар. Сарсыарда аайы урумтан тураат кэтэһэн олоробун. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Онон да үчүгэй, барыта үчүгэйи баҕарабын. Мин Анна Валаевна героинябын эбээхтэн. Эбээнтэн биһиэхэ этилэр. Эйиэхэ эмиэ чөл чэгиэн туругу баҕарабыт. Күндү биһиги тыктабыллаах көрөөччүбүтүгэр истээччибитигэр күнү доҕоттор билигин биһиги салгыы ырыа истиэхпит онуттан ырыа истэммит биһиги түмүктүөхпүт киһиэхэ бэт кыра быычыкайык наада диэн оттон ырыаны бука бары эдэрдин эмэннин бары бэркэ билэбит дии Наһаа чүөттэ кырдьык даҕаны киһиэхэ кыра даҕаны наада кыра болҕомто холобура таһырдьа тахсаҥҥыт билигин сүүрэн таххаҥҥыт ийэҕитигэр маннык тыыннаах сибэккиин даҕаны үргээн киллэриҥ оччоҕуна эһиги ийэҕит эбээҕит наһаа үчүгэй настарыанньалаах бүгүҥҥү күнүн көрсүөҕэ. Манан эрдэһиттэр Амур уонна Ньургуяна Батуева бүгүҥҥү бу түһүмэхпитин түмүктүүбүт. Эһиэхэ махтал! Көрсүөххэ диэри. Бу самаан сайын куйаас күннэрин туппахтаан наһаа үчүгдүк атаарыҥ. Көрсүөххэ диэри. Араадьыйаны кытта бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Мишергин эн бар дьоҥҥо бэлэхтээ Эр күнүн энчэҕэ сылайан эрэйэн мичээрдээх эн кэргэнин көрсүөҕэ Эйэҕэс мичээрдээх эн кэргэнин көрсүөҕэ Киһиэхэ бэрт кыра быычыкайык наада дии күн көрүө от үүнүө сибэкки тэтэриэ дьоллоох эрэ буоларын мин күндү дьоннорум дьоллоох эрэ буоларын мин күндү дьоннорум Киһиэхэ бэрт кыра быычыкайык наада дии күн көрүө Эһиэхэ анаан эрдэһиттэр! Эһиэхэ анаан эрдэһиттэр сайыҥҥы ити сарсыарда үлэбитин салгыы ыытабыт. Оттон бу аҕыс чаастааҥы түһүмэххэ эһигинниин бииргэ буола кэллибит ыытааччылар Михаил Сергеев Уонна Гея Буртахова өссө төгүлүтүү сарсыарданан болохтун күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит бүгүн от ыйын үһүс сарсыардата күүтүүлээх кэтэһиилээх бээтинсэбит саҕаланна. Оннук онон бука баргытыгар бүгүҥҥү күҥҥэ үчүгэй настроениены баҕара хаалабыт хаһан да туохтан да хомойумаҥ оттон билигин аайы соторутааҕыта киһиэхэ кыпкыра наада диэн истибиккит онон сарсыардаттан бэйэ-бэйэҕитигэр сылаас истиҥ мичээри бэлэх уунуҥ диэн тураммыт эпиирбитин саҕалыыбыт уонна сонуннарга киирэбит. Үрдүкү кылаастаах ойуур баһаардара тахсыыларынан уонна нэһилиэнньэлээх пууннарга куттал суоһаабытынан сибээстээн Саха сиригэр региональнай таһымнаах ыксаллаах быһыы-майгы эрэһиимэ биллэрилиннэ. Ил Дархан Айсен Николаев анал уураахха илии баттаата диэн Саха Республикатын баһылыгын уонна Бырабыыталыстыбатын дьаһалтатын пресс-службата иһитиннэрэр. Өрөспүүбүлүкэҕэ ордук элбэх баһаар хоту улуустарга баара бэлиэтинэр Абый, Аллараа Халыма, Эбээн Бытантай уонна Орто Халыма улуустарыгар ойуур баһаардарыттан сибээстээн муниципальнай таһымнаах ыксалаах балаһыанньа биллэрилиннэ. Бүгүн Үөһээ Дьааҥы улууһугар сөмөлүөтүнэн уоту утары охсуһууга эбии көмө уонна Орто Халымаҕа үлэҕэ туттулар техника саппаас чаастарын ыытыахтара. Саха сиригэр ойуур баһаарын умуллара Ханты-Мансийскай автономнай округтан Амур, Тюмень, Чита областарыттан 200 чэкэ специалист кэлиэҕэ. Федеральнай эбии көмө күүс бу нэдиэлэҕэ кэлэрин туһунан Саха Республикатын баһылыгын уонна бырабыыталыстыбатын дьаһалтатын пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Саха Республикатын экологияҕа министрэ Сахамин Афанасьев иһитиннэрэринэн 15 муниципальнай тэриллиигэ уопсайа 1519 гектар иэннээх харыстанар сирдэргэ үөскээбит 30 ойуур баһаарын кытта охсуһуу үлэлэрэ ыытыллаллар. Олор истэригэр Кэбээйи, Өлүөхүмэ, Орто Халыма, Эбээн Бытантай улуустарыгар 201 гектар иэннээх биэс ойуур баһаара бохсулунна. Билиҥҥи туругунан ойуур баһаарын умулларыыга уопсайа 800 чөкө киһи, 79 биирдиилээн техникэ, 15 салгын суудуналара үлэлииллэр. Россия президенэ Владимир Путин туһаайытынан олохтоммут Уһук Илиҥҥи ипотека программата саҕаланыаҕыттан Саха сирин биэс аҥаар тыһыынча кэриҥэ дьиэ кэргэнин сайаапката бигэргэннэ. Саха Республикатын тутууга министерствотын иһитиннэрбитинэн, барыта холбоон 2191 дуогабар түһэрилиннэ, уопсайа 7 миллиард 844 миллион солкуобайтан тахса суумалаах 1983 кредит чахчы бэрилиннэ. Санатар буоллахха, Россия президенэ Владимир Путин 2019 сыл балаҕан ыйыгар Илиҥҥи экономическай форум кэмигэр Уһук Илиҥҥи чэпчэтиилээх ипотека туһунан иһитиннэрбитэ. Бу программа нөҥүө эдэр ыаллар уонна Уһук Илиҥҥи гектар туһанааччылара 6 мөлүйүөҥҥэ диэри суумалаах 20 сыл болдьохтоох 2 бырыһыаннаах ипотекалар кыахтаахтар. Ил Дархан Айсен Николаев Саха сиригэр дойду төрүт сокуонун уларыйыыларын куоластааһына кэһиитэ уонна үҥсүүтэ суох ааспытын бэлиэтээтэ. Дойдубут сүрүн сокуонугар мантан ылата биһиги дойдубут бырааба норуоттар икки ардыларынааҕы бырааптан күүстээҕин, Россия суверенитетын уонна кини территориальнай кэлим буолуутун харыстааһын туһунан өйдөбүллэр бигэргэтилиннилэр диэн Айсен Николаев бэйэтин этиитигэр бэлиэтээтэ. Оҕолор, дьиэ кэргэн, Бэнсиэньиэрдэр көмүскэллээх буоллулар. Судаарыстыба биэнсийэлэр, босуобуйалар уонна да атын социальнай төлөбүрдэр булгуччу сыллата индексацияланалларын мэктиэлиир. Бары гражданнарга булгуччулаах социальнай страховка, табыгастаах уонна хаачыстыбалаах медицинскэй көмө мэктиэлэнэр. Ол аата судаарыстыба социальнай мэктиэлэрэ, дойду экономическай сайдыытыгар уонна дьон олоҕун уйгутун үрдэтиигэ туһуламмыт хайысхалара букатыннаахтык хаалыахтара. Бэлиэтээн эттэххэ, Саха сиригэр 820 куоластыыр учаастак үлэлээтэ. Өрөспүүбүлүкэ олохтоохторун куоластааһыҥҥа кыттыылара 55 бырыһыантан үрдүк. Республикаҕа эбии 48 киһи коронавирустаабыта бигэргэннэ бу туһунан вице-премьер Ольга Балабкина иһитиннэрдэ. 36 саҥа түбэлтэ Дьокуускайга бэлиэтэннэ, Мииринэйгэ үс, Алдаҥҥа, Аммаҕа, Дьааҥыга, Чурапчыга иккилии уонна биир түбэлтэ Бүлүүгэ. От ыйын иккис күнүн туругунан Саха сиригэр пандемия саҕаланыаҕыттан уопсайа 4 тыһыынчаттан тахса киһи коронавирустаата, 3674 киһи толору эмтэннэ. Саха сирин сэттэ нэһилиэгин киин ититии ситимиттэн гааска көһөрүөхтэрэ. Бырагыраама быһыытынан 2024 сылга диэри үлэ бүтүөҕэ. Ол курдук Чурапчы улууһун Чурапчы нэһилиэгэ, Дириҥэ, Горнай Бэрдьигэстээҕэ, Чурапчы Толооно, Туора Күөлэ, Үрүҥ Күөлэ, Бүлүү Дьөккөнө гаастаныаҕа. Уопсайа 1898 дьиэҕэ гаас киллэриэхтэрэ. От ыйы маныа күнүттэн кырдьаҕас дьону иитэр уонна көрөр-харайар дьон страховой биэнсийэлэрин сыллата ыытыллар индексациялааһына оҥоһуллан саҕаланна диэн Госдума пресс-службата иһитиннэрэр. Дуогабарынан көрөр-харайар дьонноох иитэр дьиэ кэргэннээх кырдьаҕастар биэнсийэлэрэ булгуччу страховкаланар дьон истэригэр киирсибэттэр. Кинилэргэ страховой биэнсийэлэрэ уонна олохтоммут төлөбүрдэрэ сыллата индексацияланар буолар. Дойду үрдүнэн кырдьаҕас дьону иитэр дьиэ кэргэн ахсаана 111 892-гэ тэҥнэһэр. Барыллаан сыаналааһынынан хүрбэт оҕус аҥаар тыһыынчаттан тахса кырдьаҕастары иитэр дьон биэнсийэлэр үрдүөҕэ. Таас үрэх нефтегаз добыча компания Өлүөхүмэ уонна Мирнэй районнарыгар баар Орто Бүрүк уонна Кубулаах лицензионнай участоктарга скважиналары тутуу бырайыагын оҥоруу иннинээҕи чинчийиилэри ыытыыга тендер биллэрдэ. Сокупка маҥнайгы сыаната 32 миллиард солкуобайтан тахса кэлимсэ инженернэй көрдөөһүн 2020, 2021 сылларга ыытыллара былааннанар. Тендергэ сайаапканы 2020 сыл от ыйын тохсус күнүгэр диэри туталлар. Атырдьах ыйыгар кыайыылааҕы быһаарыахтара. Эһиги сонуннары иһиттигит, болҕомтоҕут иһин махтанабыт. Саха сиригэр халлаан туруга. Саха сиригэр халлаан туругун истээҕи ол курдук бу сарсыарда Бэрдьигэстээххэ 13, Намҥа 19, Покровскайга 15 градус сылаас. Илин эҥэр улуустарыгар Аммаҕа 17, Бороҕоҥҥо 18, Майаҕа 19, Чурапчыга 16, Хаандыгаҕа, Түккүөлгэ, Уус Маайаҕа 14, Соҕуруу Алдаҥҥа 14, Нерюнгрига 19 градус сылаас, Бүлүү бөлөх улуустарыгар Бүлүүгэ 17, Үөһээ Бүлүүгэ Ньурбаҕа 14, Сунтаарга 17 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан Эдьигээҥҥэ 13, Сангаарга 15 градус сылаас. Арҕаа улуустарга Мирнэйгэ 18, Ленскэйгэ 13, Өлүөхүмэҕэ 16 градус сылаас. Халыман Дигир улуустарыгар Зырянкаҕа 6, Орто Халымаҕа 4, Черскэйгэ 7, Уус Ньараҕа 12, Хонууга 16, Белай Гораҕа 12, Чокурдаахха 4 градус сылаас. Дьааҥ улуустарыгар Баатаҕайга 16, Баатаҕай Алыытыгар 11, Депутатскайга 9 градус сылаас. Хотугуларга улуустарга Өлөөҥҥө 12, Сааскылаахха 10, Тиксиигэ 3 градус сылаас. Тапталлаах Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 17 градус сылаас, салгын баттааһына 704 миллиметргэ тэҥ, тыалбыт хотугулуурҕааттан сөкүүндэҕэ 3 метрэ түргэннээх. Бүгүн Дьокуускай куораппытыгар күнүс быстаҕар ардахтаах буолуо. Этиҥэтиэн сөп уонна күнүс 21, 23 градус сылаас буолуоҕа. Дьэ сүрдээх үчүгэй күн-дьыл бүгүн үүммүт эбит. Хадаарыттан ардаҕа да биһитини үөрдэр, этиҥнээҕи өссө үөрдэр. Хадар этиҥнээҕи да өссө олох үргэн көтөҕөллөр. Били хадар олох ньиргиһитэн олох киһини били уһугун диэн курдук хадара уһугуннарар курдук айылҕа. Аха, онуттан мин оҕо эрдэхпиттэн даҕаны билигин даҕаны инник ардах этиҥнээх ардах түһэригэр таһа таххан хүүрү кэлэрбин наһаа билибин. Хадар маннык ис испиттэн онно ыраастанар курдукпун. Ол эрэн онтон соторутааҕыта били чаҕылханнаах, олох улахан чаҕылханнаах буолан хадара куттаммытым. Дьэ. Онар даҕанынан ол билин диске кини куту хүүрэ кэлиин. Аа, оны хүүрэ кэлибин наһаа. Оны эргидерги балан. Аа, хадара киһи ыраастанар курдук буолар. Себоттон эһиги хаартыскаларгытын ыытыаххытын сөп, илдьиттэргитин ыытыаххытын сөп биһиги эһигинниин өрүү аһаҕаспыт. Түлүпүөммүт нүөмэрэ 32 11 66 32 00 66, онтон WhatsApp-пыт нүөмэрэ Аҕыс тоҕус алта уон түөрт түөрт сүүс сүүрбэ аҕыс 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 уон аҕыс нүөмэргэ эһибээҕит илдьиттэргитин биһиэхэ ыытан иһээриҥ оттон билигин бу биһи экранмытыгар хайы үйэ сүрдээх үчүгэй биир саамай кырачаан көрөөччүбүт Ян диэн ааттаах көрөөччүбүт бу биһигини ассарда эмиэ эрдэһиттэргитэр бииргэ уһуктубутун бэктиэлээн бу хаартыскаҕа түһэрэн ыыппыттар. Оннук. Билигин ырыата истэн сэргэхсийэххэйиҥ. Барда, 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 киджа. Кэннигэр уурума, самныма, саллыма Ырытына, саҥардына, ырааҕынан эрэ сырытына Санарҕама, уолума Тугутуну тулуйан ылҕаларын тари тугу билбиттэрэ бары аккынара марайдар Тохтотоллор сымыйаны оннайан кыһаннымари Санаагынан оҕунуру марыйан бара турари Ах дойдуга атырари саналарын самнанари Ыытатагын туттарари манан дьигэ хамнанари Этэр күнү дии сатари туппуккуну иттымари Хамнанари имнэнари үҥкүлэри эккирэри Була бу кэнэ бол Баҕа санам барыта туол Эн эмиэ олоҕум бэрэлэр бииргэ Кыйылаах кутулаах киһибин бииргэ Бэйэҥ эрэ билэҕин бэйэҥ дьылҕа Куотунума, куотунума Өстөөх уматар Бу тэтим кэмигэр Бу тэтим кэмигэр Дьолох сүрдээх үчүгэй тэтимнээх ырыаннан биһиги сарсыардааҥҥытын сарсыардабытын салгыы көрсөбүт, уһуктабыт, сэргэхсийэбит уонна бу кудуоттан дьэ бэккэ диэн хамсана-хамсана уһуктуу буолуохтааххыт. Оронго иһитэр ийэмэн иҥким буолуохтаахтар хаатар. Мун хаатар иҥэ хамсыахтаах буоллаат. Кыратык киһи хамсаран ылыахтааҕа буолуо дии саныыбыт. Онон Туруҥ уһуктуҥ, сэргэхсийиҥ биһигини кытары бииргэ буоларгытыгар хас биирдигитигэр махтанабыт. Оттон дьэ, күнү доҕоттор ити курдук эһиги ыыппыт хаартыскаларгытын барыгытын көрдөрөн иһэбит. Манна араас улуустартан Миша эҕэрдэлэрин тириэрдэллэр. Өймөкөөнтөн ыыталлар, Тааттаттан ыыталлар, Сунтаартан, Амматтан. Онон бука бары Сахабыт сирин улуустарыгар хас биирдиилэригэр уонна хас биирдии көрөөччүбүтүгэр, истээччибитигэр биһиги эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Оннук инниттэн оттон бу үүммүт күнтэн саамай үтүөтүн эрэ сомсуохха диэн баргытын ыҥырабыт. Онтон киһи бүгүн саамай үчүгэй күн үүннэ диэн санаатаҕына биллэн турар чахчы күнү оннук табыллар. Онтон биллэрин курдук дьэ киһи барыта үгүс киһи дьэ бу саха дьоно барыта ат сүрдүтүн сүрдээн диэн сөбүлээн көрөбүт. Маныхаттан дьэ кэтэһэн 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 билэттэн дьон маны көрбүттэр дьэ көрдөһөн көрдөһөн хатыйыр дархан көҥүллээтэ диэн. Онон дьэ онон от ыйын төрдүс күнү алата күн хастын бу ат сүрдүтүн күрэҕэ буолуоҕа онтон быйылгы ат сүрдүтэ уратылаах ол курдук көрөөччүлэрэ хуохааһыаҕа. Онтон бу туһунан биһиэхэ дьэ сиһилии бу ат спордун федерациятын президенэ Арктикатааҕы судаарыстыбаннай агротехнологическай университет ректора Иван Иванович Слепцов бүгүн хастарда биһиэхэ билиһиннэриэҕэ. Иван Иванович үтүө хастарданнан. Үтүө хастарда. Үтүө хастардан. Остуолла телевизоры көрөөччүлэр, радио истээччилэр, Михаил Гея. Бүгүн онтон мин үөрүүлээх сонуну кэпсэппин баарабын. Этэргэ дылы Ил Дархаммыт быһаччы өйөөһүнүнэн Харсын хасыда 9 чаастан НВК компанияны кытта онлайн ат сүүрүүтүн оҥорорго бэлэмнэнии үлэни ыыта сылдьабыт. Манна онтон алта сүүрдүү буолуоҕа. Араас дистанцияларга аттаахтарбыт бары бэлэмнэрэ бэлэмнэнэҕэ сылдьаллар. Күүстээх сүүрүүлэр буолаллара күүтүллэр. Дьэ, уопсайа бу алта сүүрүүгэ төһө сылгы кыттары күтүллэрий? Алта сүүрүүгэ оттон уопсайа буллаҕына бу Ил Дархан холобура бирииһигэн 10 сылгы сүүрэр. Уопсайа буоллаҕына манна биэһэнчэ сылгы сүүрүөҕэ. Биэһэнчэ сылгы сүүрүөҕэ. Уопсайа Оттон бу Ил Дархан бирииһигэн сүүрүөхтээх сылгылар тустарынан кыратык этиэхпин баҕарабын. Манна оттон былырыыҥҥы сүүрүү кыйыла Майн Кёнинг Чурапчы улууһуттан кыттар. Киһинэн кыттыаҕа Джафар Хаҥалас улууһа, үсүһүнэн сүүрүө Caribbean Boy Үөһээ Бүлүүттэн, төрдүһүнэн сүүрүө Black Jet Мэҥэ Хаҥаластан, төрдүһүнэн сүүрүө бэсиһинэн сүүрүө Энкенди Чурапчыттан, алтыһынан сүүрүө Альтер Уус Алдантан, Сэттиһинэн сүүрүө Мэзикин Амма Строт, ахсыһынан сүүрүө Исаул Намтан, тохсуһунан тохсуһунан сүүрүө Брокер Барс Мэҥэ Хаҥаластан уонна онуһунан Свидетель Барс Бу Амма Давыдов хаһайыстыбаттан. Айыбыын олох аттарбыт аттара наһаа курутуойдар дьолох. Барыта бу аттарбыт чистокровная верховая порода диэн хаамай быһый сылгылар буолаллар. Бу сылгылар барыта хааннара олус үрдүк. Уонна оттон бэйэлэрин бу быйылгы сылга бу рейтинговай сүүрүүгэ хасыада биэскэ ыытар сүүрүүбүтүгэр бары путевка ылбыттара. Инньэ гынан бу хассын быһылгыла сүүрэргэ бэлэмнэнэ сылдьаллар. Призовой фондабыт 5 мөлүйүөн. Тыый. Севата дьон herге билигин истэн олуһун диэн онтон интириэһиргээп буолуохтаахтараны ханна көрөбүтүй диэн тирбиһэттибит Саха национальнай көдөрүһүнэр компания хас чаастан көрүөхтөрүн хөбүй? Хасыада тоҕус чаастан көрдүөхпүн баарабын түгэнинэн туһанан олох ипподромҥа кэлимэн диэн. Билиҥҥи син биир этэргэл санитарнай ирдэбиллэр тутуһуохпутун наада. Этэргэ дылы маннык аттаахтарбытын түһэн биэрбэккэбит үчүгэй баатык диэбититтэн көрөммүт ыалдьыаххайын диэн ыҥырабын. Дьон ноготтон дьэ үгүс көрөөччүлэр күүтүүлээх кэтэһиилээх ат сүүрүүтүн күн хастын дьэ саха телевидениетинэн көрүөхтэрэ диэн биһиги ыҥырабыт оттон дьэ аты үүрдээччилэрбит оттон эмиэ билигин эмиэ долгуйуу баҕаты буола сырыттахтара дии. Оннуга. Онон бу күрэхтэһиигэ кыттаары биллэн турар бары бу билиҥҥи өттүн ирдэбилинэн бу Роспотребнадзор ирдэбилинэн бары өттүн тустаах анализтары барын туттардахтара дии. Бу күрэхтэһээччилэр барыта оттон доруобай дьоннор, сылгыларбыт барыта эмиэ доруобайдар, ыалдьар сылгылар барыта сүүрбэттэр кыайан. Конкуренцията олус улахан. Онон булан оттон биһиги туох барбыт санитарнай нуорманы барытын тутуһаммыт бүһүрүүнү оҥоробут. Этэргэ дылы мааскабытын, бэрчээккэбитин барытын кэтэ сылдьабыт. Дьэ, оннук буолла. Онтон бу инники били эмиэ буолуохтаах диэн иһитиннэригэ маннык диэн бата. Арай ким эрэ арай дьэ оло бэйэтин хара күүһүнэн кэлэн хааллаҕына ол киһи туох миэрэҕэ тардыллыан сөбүй? Административнай штрафка тардылла кыахтаах тойу да хаманнаттан этэргэ дылы бу биһиги университет федеральный статустаах университет уонна бу ити биллэриллибитин курдук туох манна закрытай нуччалыы закрытом режиме буолар. Көрөөччү да суох. Онон МВД туохтара сотрудниктара патруллуохтара батын көрүөхтэрин истиэхтэрэ. Оны хас биирдии спорт көрүҥүгэр фавориттар баар буолаллар. Дьэ бу кимнээҕэ эрэ кыайыахтарын хөптүөн. Оннук кимнээҕэ ааттыаҥ этэй? О, дьэ бары тэҥ тэҥ байылаах ылгылар. Бары тэҥ байылаах. Манна бу аат кыайы диэммин этэр кыаҕым суох. Бары тэҥ күүстээх ылгылар. Ким күүстээх ол кыайы Ааттарыттан да биллэр. Көрдөххөттөн олох били ааттаах уоллаах баайы һылгылар оттон онон миһэннэх баржа чахчы хасын уустук оҕус болар оттон хайа баар күрэхтэһиигэ биллэн турарыттан били көрөөччүлэр ыалдьааччылар ыһыытаан-хаһытаан дьол били жакейдэрин бартын дьэ ис турукка бартын килэрэ бохторон хастын хадарыттан бу аты хүрдээччилэргэ даҕаны уустук оҕус буолар боло тоой тохоттон били этэргэ олох кураанахха бээлэри бээлэрин кытарыттан бээлэри бээлэрин эрэ көҕүтэннэр оттон хүрдөхтөрүн хөп буоллаҕа. Онно ким бэлэмнээх, ким күүстээх ол кыайар буоллаа. Дии онон бүгүн хассыарда биһиэхэ тахсан сиһилии кэпсээбиккэр махтанабын. Онно түмүккэ туга этиэҥ этэй? Мин оттон бу этэргэ дылы барыларын сахам дьонун, саха сирин дьоннорун эҕэрдэлиибин. Биһиги оттон бу ат баайааччылар, ат спордун сөбүлээччилэр эһиги тоскутан бу үлэли хамсыы сылдьабыт, сылы быһа бэлэмнэннибит. Онон баһалыста түгэнинэн туһанаҥҥыт бары сүбэни көрүн, ыалдьын, долгуйун уонна бэйэҕит сылгыларгытыгар уксун. Аха. Махтал Иван Иванович, билэн ситибиһин кытары бииргэ олбуккар махтанабыт, эйиэхэ ситиһиилээх күнү, онон күрэхтэһиигит бэрт үрдүк таһымнаахтык, ситиһиилээхтик ааһарга биһи барабыт. Көстүөххэ Өссө биирдэ күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит санатабыт, хасын хассыарда биһиги радиобытыгар уонна телевидениеҕа хассыарда 9 чаастан истиэххитин уонна көрүөххүтүн сөп буолар. Оттон бу күрэхтэһиигэ түмэһэнэх дьэ сылгыны үрдүгэ хаама өттөн дьэ чурапчылар олох билэмэнник илиилэрин кириэсти тутан олорор буолуохтаахтар. Тоойо тахоттон кинилэр ылгылара былырыыҥҥыттан майн майн көнин быйыл кыайылаах буолбута дьэ. Онон отто бу сылгы быйыл эмиэ түһүнэр илин кэлин онон дьэ оо биһи сылгыбыт эмиэ өссө биир кыайын аҕалар буоллар диэн олох кириэстинэн олорор буолуохтаах. Биһиэхэ араадьыйаҕа Баһылай Посельскай кэпсиир хэп онно кини олох уоттаахтык көстөөхтүк олох бартын хас биирдии сылгы хайдах үрбүтүн бартын кэпсиир буолуохтаах онон араадьыйаны эмиэ тон Онон бile хараххын дэһимэһэтин иһиттэххинэ олох көрбүт саҕаһынан ыаххыт. Оннук ээ. Сеп биһиэхэ манна илдьиттэр кэлэллэр, олох ытыыр илдьиттэр кэлэллэр. Киһи көрөн хайдар били хараастар манан бүтэҕит туол кэннэ олохпут халгыы хайдах барар диэн этэллэр жөбаатык били. Оо, манан биһи бүппэппит, манан биһиги күөх экрангара тахсан бүтэбит, онуттан араадьыбытыгар салгыы биллэн турар иһиниктери күн ахсын эмиэ сарсыар дэһэтте чаастан 10 чааска диэри Телевизорга таххан бүтэбит. Бэнидиэлниккэ хаҥа күн биэрии тахсыаҕа, онтон биһи араадьыйаҕа дэһиттэр эмиэ тахсыахпыт күөх экраҥҥа эрэ көстүбэппит. Онон оттон биһиги эрдэһиттэр биэрэбит эмиэ күн ахсын өрөбүл күнтэн өрөбүлтэн тутулуга суох оттон күн ахсын хасса дэһэттиттэн уоҥҥа диэри истээриҥ диэн эһигини барыгытын ыҥырабыт. Ол эрээри Миша иһин бир хадара хомолтолоох баадьы куруук бу үс ыйы быһа устата үлэлээтибит. Бэйэ-бэйэбитигэр бары оттон үөрэнсэн да хааллыбыт. Ол эрэн оттон туох барыта бүтэр уһуктаах уһуктаах түмүктээх диэн этэллэр да. Оттон инньэ дьон турамы билигин биһиги экранмытыгар эмиэ болҕойуохха уонна оттон бile коллегаларбыт дьэ бэлэмнэнии бөҕөтүн бэлэмнэнэ сылдьалларын билигин биһиги кылгас ролига көрөн аһарыахпыт. Дьэрэ. Утро, друзья, наконец-то свершилось, и мы возвращаемся. Смотрите вашу любимую передачу «Новый день» 6 июля. Көрөөччүлэрбитин олус аҕаттыбыт, сайыҥҥы сарыал сарсыарданы биһигини кытта бииргэ көрсүҥ уонна бииргэ буолуҥ. Көрсөрбүт олус кылгас бириэмэ хаалла. От ыйын алтыс күнүттэн сарсыарда сэттэ чаастан биһигини кытары тэҥҥэ уктуҥ. Дук коллегаларбытын кытарыттан дьэ отуйан алтыс күнүттэн олобутар аныгыскы бэнидиэнниктэн эһигиттэн саха телевидениетыгар сарсыардааҥы саҥа күн биэрини көрүөххүт. Онон дьэ Онон эһигити хөбүлүүр ытааччыларгытын кытары бииргэ буолуоххут диэн бука баргытын биһиги эрэннэрэбит. Себото биһи алгыы баран иһэбит биһи ыалдьыттарбытын кытары номнуо бар аймахтыылар да курдук буолан барбыппытчы. Билигин кэлэр тахсар ыалдьыппытын эһиги эмиэ бэккэ диэн көрөн билэҕит, оннооҕор кини хантан дойдуттан төрүттээҕин Хеликс мутуктаппытын барытын кытта биһиги бэсиспиппит, онномной олох бэйэбит киһибит. Эпиргэ билигин тахсыаҕым. Бүгүн автоинспекция үлэһиттэрин суолга-иискэ сэрэхтээх буолуу судаарыстыбаннай инспекция үлэһиттэрин күнэ. Бүгүҥҥү сарсыардабытын биһигинниин бииргэ буолар суолга-иискэ сэрэхтээх буолуу судаарыстыбаннай инспекция салалтатын Саха сиринээҕи салаатын регистрациялыыр, экзаменниир уонна техническэй кэтээн көрүү отделын салайааччытын солбуйааччыта. Аха, то бile истээччилэр били тайптара була биле. Аа, биле ким эрэ ха урата ааттаах киһитэ дии диэн дьүһүлдээх батылы истэри кыжыгайын буппуохтаах. Ол курдук Мария Маргарита Геннадьевна Баранкевич биһини кытары бүгүн хастарда эфирбитин тэҥҥэ хаҕалыыр. Үтүө хастарданнан. Үтүө хастарда. Үтүө хастарданнан. Эйигин оттон эйигиннэн херейдэммит бу суол иис суолга иискэ хэрэхтээх буолуу инспекция бары үлэһиттэрин ититик истини бүгүҥҥү идэлээх күҥҥүтүнэн эҕэрдэлиибит. Махтал. Туон оттон билигин инспекцияҕа үлэтин оттон чөлүгэр түһэн түһэрэн хаҕалаан эрэр буолуохтаах. Биһи бу пандемия бириэмэтигэр самоизоляция хаҕаламмытыгар экзаменмытын тохто сылдьыбыппыт сөп. Ол ол туһунан теманан мин ааспыт эфиргэ тахса сылдьыбытым эмиэ. Ону бу Саха сирин олохтоохторугар этиэхпин баҕарабын ааспыт ыйтан биһи уже экзаменнарбытын тутан саҕалаабыппыт. Теоретическай уонна практическай экзамена. Ол иһин экзамен туттаран баҕалаах дьоҥҥо кэлэн туттаран диэн этиэхпин баҕарабын. Оттон ол ата билигин туох баар бу инспекция оҥорор өҥөтө урукку чөлүгэр түһэн ыытыллар? Да, уже урукку чөлүгэр түһэн, уже урукку курдук как обычно үлэлиһиччибит. Онтон билигин хор бу экзамен туттара кэлээччилэр хор билигин те пандемиянан хибээстээн метар дылла сылдьыбыт дьоннор бааллар дии. Маны хотон хин биир туох эрэ санитарный дэбили тутуһан кэлиэхтээхтэр буолуо. Обязательно была санитарнай тугу ирдэбили тутуһуохтаахтар обязательно маскалаах, перчаткалаах уонна дистанцияны тутуһуохха наада. Экзамен туттара кэлэргэр даҕаны права ыла кэлэргэр. Онон төн биһиги истээччилэрбитин бу эмиэ эти массыына быраабын туһунан түнүгүстүк ыйыппыттара. Онон дьэ билигин бу күннэртэн хайыы үйэттэн дьэ автоинспекцияҕа түбүллэн турар мааскалаах, бэрчээкэлээх тиийэҥҥит бу хитиэхтээх дьыалаҕытын барытын хитиэххитин сөп. Мин түгэнинэн туһанан хөп эҕэрдэлиэхпин барабын коллегаларбын. Бүгүн бүгүн былаана ГАИ төрүттэммитэ 14 сыла билетенер. Онон туһанамман Саха сирин Республикатын главный инспекторын Александр Александрович Архиповы, кини солбуйааччыларын Александр Петрович Кехтары уонна Александр Жирафович Аросины, ону тэҥэ бэйэм билгэ үлэлиир дьоммун, коллегаларбын, доҕотторбун, республика ГАИ үлэһиттэрин барыларын бүгүҥҥү профессиональнай бырааһынньыгынан итии-истиҥник бэйэм эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Баҕарыам этэ ыалдьыбакка доруобайдык этэҥҥэ сылдьалларыгар, олохторугар үрдүк ситиһии, олохторугар тус олохторугар ситиһиини уонна таһаарыылаах үлэни бар дьоҥҥутун харыстааҥ. Оннук. Сүрдээх үчүгэй эҕэрдэн иһин ити эҕэрдэҕэ биһиэмэ кыттыһабыт оннуттан чахчы даҕаны бу суолга иискэ сэрэхтээх буолуу инспекция дьон ыйыппыттара чө бүгүн улуустааҕы гаилар аҕыйах буолалар до диэн ыйыппыттар оннук буолбат буллаажы дьаһаам үлэлиир Төрүтүн дьэл биллэрэ буолла да улуустааҕы хата бүгүн Үлэлээх буолбат син биир суолга иискэ үлэлии сылдьар били гаи үлэһиттэрэ иһин биир оннук же үлэлииллэр түүн Ол иһин суолга гаилар суох буолуохтара диэн оннук нету такого. Шебатык ыйталлар дии. Онон биһиги истээччилэрбит биллэн турар туму эһиги ГИБДД үлэһиттэрин идэлээх күннэринэн эҕэрдэлээҥҥит биллэн турартан суолга иискэ сэрэхтээх буолуҥ уонна туох да суол быһылаанын таһаарымаҥ онтон биллэн турар хатыы сылдьааччылар эмиэттэн уолу туору кутар эмиэ сэрэхтээх буоларын диэн эһигини барыгындарабыт. Оннук. Мария Маргарита эйигинэн өссө төгүл өссө төгүл идэлээх күҥҥүтүнэн эҕэрдэлиибит. Бүгүн хас биһигиттэр буолбуккар махтал. Бырааһынньыгынан, уонна түлэҕитигэр ситиһиилэри. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Экзамен туттара тиийиэхпит. Кэлээрин. Сэбдьити курдук ото биһиэхэ Саха сиринээҕи бу суолга искэ сирэхтээх буол судаарственная инспекция регистрациялыыр уонна техническэй кэтээн көрүү отделын салайааччытын солбуйааччы Мария Маргарета Геннадьевна Баранкевич биһиэхэ быһа сибээскэ таҕыста. Дьэ, олох боростой аттаах буолбатах, ити курдук сүрдээх ураты ааттаах, онуттан биһиэхэттэн бүгүн хастарда бу суолга искэ сэрэхтээх буолуу инспекциятын үлэтэ оннугар түспүтүн, экзаменнары тутуу, техническэй кэтээн көрүү үлэтэ урукку эрэһииминэн хаҕаламмытын биһиэхэ бүгүн хастарда билиһиннэрдэ. Манна бэт интэриэһинэй эмиэ да дьээбэ илдьиттэр кэлэллэр хэп. Ити бу эрдэһиттэр биэри банкрот барда дуо? Көрөр истэр дьон хаччыннан көмөлөһүөхпүт этэ буо. Бестиновка этиҥ баһаалыста. Эһигини көрөр астык этэ. Хаччыннан кыттыга диэбит. Николай Гаврильевич билин биһитин оттон истэр көрөр отон оннук тема батах күндү истээчлэби көрөөчөйбүт ама ду диэби курдугаттан биһи биэрибит отон телевидение билин ту пандемия кэмигэр биллэн турар биһи компаниябытыгар үлэһэ тахсаанан биһиги салалтабыт аҕадьаппыта онтон дьэ билигин туох бары үлэ барытыттан чөлүгэр түһэн бу билигин биһи компаниябыт эмиэ арыйда үлэ урукку үлэтин режимигэр төннөн бу билигин ти эһиги хастар дай көрөр саҥа күн биэрик эмиэ пииргэ төннүөҕэ биһи көрөөччүлэрбит истээччилэр бу курдук хаартыскаларын ыталлар кырачааннар олох бу тараахтарга тэҥҥэ олох олостон үлэ-хамнас бөҕө Хирэйдэр харахтар энник буолааччы били күнү быһа таһайда хаджан дин аачы Ити курдуктан хаарскалары көрдөххө, бу маннаттан хасырдааҥа хаһыттар Акырыкка жа бассаап аайы кэлээччилэр ди. Били үтүө хасырдан дьа аймахтар группалар хагаланна да бүтэрди. Ээ чукорук. Хацка түһэрээр гыммыттар быһылаах дэрби киэргэппиттэр. Онтуга кыратык мун хаалаан ылбыт быһылаах кыыспыт. Карья курдук химээбиттэрин хөбүлээбэтэх быһылаах. Хайа туара наһаа кэрэ кыыс көстөн эрэр быһылаах. Ол эргитэр да эргитэр, загрузкалыыр да загрузкалыыр. Кэрэ барыта кэтэһиилээх буолааччы диэби курдуччу. Көрөҕүн оттон бу кэллэ дьэ кэрэчээн кыыспыт. Ээ, наачу Бу курдук оттон биһиэхэ истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит хаартыскаларын ыытыларыттан биһиттэн үөрэбит. Тахчыдаан оттон бу курдук аҕабыт сирин араас муннуктарыттан биһиэхэттэн биһини кытары бииргэ буолалларын биллэриннэр бу. Олор бүгүн барыта оҕо күнэ дуу, оҕо көмүскэрин күнэ дуу. Бары оҕолорун ыыталлар. Оҕолорун Истерикозалары тутан тураллар. Бу маннык иэн буолааччы, эһэ тутааччыгыт тус. Аа, инник аха. Аха, ди. Өссө күлүмэн баар ди билигин дьаһаамай күлүмэн таккабыт кэмэ. Бука олох наһаа чүддүк. Хөтүөлүү Хайын дьаллар. үтүөтүн билбит оҕолор быһыдьаллар эбит хата. Ты биһиги истээччилэрбит бу курдук хаартыскаларгытын салгыдан ыытан иһээриҥ, биһиттэн бириэмэ булларбыт эрэ эһиэхэ көрдөрүөхпүт. Оннуттан биһиги билигин бириэмэлээхпит, онон биһиэхэ студиябытыгар эрийэн кэлиэххитин сөп. Дьэ бүгүн биһиги эпиибитигэр аан бастакынан ким эрийэн кэлэн Биир истээччиттэн өссө ыларбыт буолуо билигин тоҕойдоххо Сотору кэминэн барарбыт чугаһаата. Онон 32 00 66 биитэр 32 11 66 нүмергэ биһиги биир истээччини, бастакы истээччибитин күүтэбит. Эрийэн кэлиэхтэригэр диэрэттэн биһи хаартыскабытын эмиэ салҕыы көрүөххэ, көр бу сардаан сибэккитэ сүрдээх үчүгэй кэрэчээн кыргыттар хата былааччылар кытары хардаан сибэкки курдук буолаах көрдөххө. Уонна хадара ойуур баһаара эн чугаһаабыт ту хайдах ту буруо бөҕөтө эбит диэ кэтэҕинэн көрдөххө. Инник араас бу сайыммытын Туора күөлтэн эҕэрдэ ыыппыттар эбит. Үйэтитэннэр бу курдук хаартыскаҕа түһэллэр, кырачаан көмөлөһөөччү. Эрийэн кэллилэр. Алло. Дорооболору. Дорообо, ити хасырда. Тиһасырда эһиэхэ эмиэ тиһасырда. Туга тээринабын де бүгүн правнучкам Аялита икки сааһын туолар күнэ. Аха. Доруобуйаны, дьолу-соргуну үчүгэй байым оҕо буолан улааттын. Уонна бэҕэһээ ити хуруйбутун да кыайан устайдаахпатлар. Үһүс сиэним эмиэ ИМИ факультетын бүтэрэн диплом ылан үөрүү улахан биһиэхэ. Оны эҕэрдэлиибин. Сиэннэриҥ ааттара? Сиэним аата ити кыра кыыс Аэлита улахан сиэним Кеша диэн. Ээ, дьэ маладьыастар. Үһүс сиэним тоҕус сиэннээхпиттэн Наһаа үчүгэй. Ити үөрэҕи бүтэрэн дьэ үөрүү-көтүү буллубут. Онон Махтанабыт. киниэхэ баҕарабыт туох баар үчүгэйи дальше үөрэниэн да сөп уонна үлэлиэн да сөп ону дьэ бэйэтэ толкуйдаан быһаарыа туох Оннук да аһа. үчүгэйи баҕаран үтүө мааны үлэһит буоллун. Уонна барыгытыгар дьэ бу бүтэһик эрдэһиттэр күннэринэн махтанабыт уонна бары үчүгэйи баҕарабыт дьоллоох буолун, соргулаах буолун. Баҕардыларга биһиги эмиэ кыттыһабыт уонна то билигин биһиги кып-кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Олох ханна да тэйимэн кып-кыра хаалла. Бүтэһик эрдэһиттэр дьэ наһаа күүстээхтик этилиннэди. Өсө күндү истээччилэрбит, Көрөөччүлэрбит бу мин мин бу микрофону баҕадар олох Кытча. Аа, хадыр кытчаан хаалбыт курдук буолбут. Сеп биһиэхэ олохтоох бириэмэ номнуо аҕыс аҥаар чаас буолбут эбит. Сеп билигин дьэ турар дьон номнуо турбут буолуохтааххыт өссө биирдэ үтүө сайыҥҥы сарсыарданнан эҕэрдэ буоллун. Салгыы биһиги баран иһэбит. Күндү истээччилэрбит манна буоллаҕына биһиги кэлбит илдьиттэргэ кыратык болҕойо түһүөххэ, ол көннө холбонуубутугар киириэхпит. Дорооболоруҥ. Хоту дойдуга Молоду учаастагар үлэлиир Кривошапкин Кишоҥҥа итии-истиҥ эҕэрдэ диэн тиэрдэллэр. Сунтаарга сирень эмиэ үүнэр диэн баран хаатыска ыыппыттар эбит, үтүө сарсыарданнан диэбиттэр. Аха, уонна телевизорга көстөн оччоҕо бүттүгүт дуо диэбиттэр. Көстөн бүттүбүт. Амма улууһа эмис дэриэбинэтэ Дьараайы алаас диэбиттэр. Амма улууһун эмис нэһилиэк олохтоохторугар эһиэхэ эҕэрдэ эмиэ манна хаартыска ыыппыттар. Эрдэһиттэрбитин суохтуур буолбуппут бэнидиэнниктэн сарсыарда аһыы олорорго аттыбытыгар баар буоларгыт олус үчүгэй буолааччы чахчы даҕаны аймахтарбыт курдук буоллугут диэн этэллэр. Наһаа элбэх маны ытаабыт туохтан наһаа инник ытаамаҥ. Ытаамаҥ. Биһиэхэ фиибит бүтэн эрэр буолбатах. Биһиэхэ фиибит оттон араадьыбытыгар биллэн турар саҕалыы Араадьыга хаалыахпыт. Өссө интэриэһинэй таһаарыда баар буолуохтара. Хобу телевидениета хуоҕа битти диэмэҥ олоҕо биһитинэ эһиги араадьыгатын олох хиэпкитер уктаах дьаҥыр истиэхэтин сөп эһиэхэ өссө үчүгэй өссө интэриэһинэй таһааралар биһи билин дьэ бэлэмнии сылдьабыт. Аха, онно телевизорга хаҥа күн ыытааччылар эһиэхэ эмиэ араас интэриэһинэй биэриилэри бэлэмнииллэр. Оннук онон биһи компаниябыт телевидениенэн, араадьынан тахсыыларын хайаан даҕаны булгуччу күн ахсын истиҥ, көрүн диэн эһигини барытын Наһаа сүдүк турбутчу. Илиитин биир түтөр бу дэйбиирдээх хата да истиҥ баахатска ди. Хадара туох эрэ ханатар дебиле ойгулах сайымыт ыһыаҕын. Ол эрэ хадара иһиллэн Тойуксутырата аспыта Тусман. Орон ырыаҕын ыллаан эрэҕин быһалаах. Эшебүтэрэ. Биһи манна кырачаан көрөөччүлэрбит үгүстэр эбит бүгүн астарыттан эрдэттэн тураннар эмиэ. Ээ ньаа түөйдикини. Эрдэһиттэр биэрникитэр бииргэ буланнар билэрин бу. Улаата билигин кини таһаччы тахсаары сылдьар быһалаах. Өссө хайдах көрбүтүн haa чүдү туттан турар. Биһиэхэттэн салгы бу курдук сүрдээх элбэх хаачкалар кэлэллэр оттон үгүс киһи оҕолорун ыытан ыыталлар дии. Биһи тон холбонуларбытыгар эмиэ салгыы киириэххэ. Киириэххэ. Ол курдук оттон билигин биһиги ролик көрүөхтээхпит. Бу маны музыкатын биэриэххэ. Ярэ. Сылайаҥҥын, элэйэҥҥин, үлэттэн хал буолаҥҥын, сынньаныаххын баҕарбытыҥ, уоппускаҕын күүппүтүҥ. Онтуҥ дьэ өркүттэрбэтэ, дьиэҕэр олор диэтилэр, сынньалаҥын тиийэн кэллэ төрүөт атын да буоллар. Дьиэҕэр олор, дьиэҕэр олор. Хомун дьаҥы эн думун дьиэҕэр олор, дьиэҕэр олор. Барыма да кэлимэ тэһийбэккэ быгыалаама дьиэҕэр олор. Дьаҥы олох тарҕатыма, дьаһал кэлтин тумнума, дьиэҕэр олор дьоҥҥун кытта сынньамматах ыраата, киинэ бөҕө, биэрии бөҕө, кинигэ да арааһа, киртэн хахтан тэйэ тутта, дьаҥы бииргэ кыайыахха. Дьиэҕэр олор, дьиэҕэр олор, дьиэлэхтэргин кыттары дьиэҕин хомун дьаҥы эн думун дьиэҕэр олор. Дьиэҕэр олор, барыма да кэлимэ тэһийбэккэ быгыалаама дьиэҕэр олор. Дьиэҕэр олор. Дьиэҕэр олор. Дьиэҕэ олор диэн биэрибитин биһиги иһиттибит. Оттон чахчы даҕаны билигин бу курдук хас да ыйдар устата буллаа ди бүгүн бары бииргэ үлэлээн кэллибит. Бу дьаҥ кэмигэр диэн. Онон чахчы даҕаныттан күн ахсын эһиэхэ дьиэҕитигэр олорун диэн ыҥырыылаах биһигиттэн үлэлээтибит. Онон биһиги истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит хата маладьыаһын бэккэ диэн төһө да таһырдьа били саас наһаа үчүгэй айылҕа тыллыыта, сайын үчүгэй бэтик тиийэн кэлиитэ, төһө даҕаны киһи таһырдьа таластар, сүрдээх үчүгэйдик туох баар ирдэбили барын тутуһаннар уонна биһиги ыҥырыыбытын ылыналлар, ылынаннар, дьиэлэригэр олороннор хата бу биһиги дьаҥы хардары кыайан эрэбит быһалаах дии. Оннук. Себотто билигин биһиги манна хоруйбуттар этэ Альбина Тарабукина холбонуулара олус үчүгэйдэр этэ диэтилэр. Онон онтон билигин биһиги ыраах тэйэ барбаккабыт. Альбинаны холбуохха. Уонна билигин биһиэттэн эмиэ үлэбит туһунан арыы хадара дьоҥҥо барат меник интириэһиргээччилэр дии кинилэр хадара бу эпиидэрин кэннигэр туох баар диэн. Бу студияттан таҕыстахтарына таһырдьа хаҕаланар дуо диэн ыйытааччылар ону бэлиэн баратын иһиэхэ Альбина көрдөрүөҕэ. Үтүө хастарданнан. Үтүө хастарда. Үс ый биир неделя устатыгар бу билигин сөпкүр таптыыр таачылар Михаил Ампор Айыына Дьэ, билигин көрөр эбит үс студияттан биһиги араадьыйабыт итиэннэ телевидениебыт бу Буоларыгар биһиэхэ үтүө баҕа санааны тиэрдэр. Оттон биһиги ыытааччыларбыт курдук хас киһи барытын даан, үөрэн, көтөн, сарсыардаттан эһиэхэ үчүгэй санааны тиэрдэргэ кыһалыннылар. Оттон бу санаан көрөр эбит буоллахха, бу күннэргэ биһиги үлэлээн студиябытыгар, үлэлээн кэлбит студиябытыгар бүгүн режиссер Ольга Степанова буоларын курдук Хатаайаҕа тахсар биэриилэри бу студияҕа олорон компьютер инниттэн ыытар. Биһиги биэриибит устата олус элбэх дьон баҕа санаатын радио биэриилэригэр итиэннэ телевидениенэн биэриилэригэр эмиэ тиэртэ. Бу кэм устата эһиги түлүпүөннэргитин, эһиги ыйытыыларгытын бу икки түлүпүөн нөҥүө биһиги эпииргэ таһаардыбыт. Онон бу көрөргүт курдук пультка биһиги эһигини кытта биир сибээскэ тахсарбытын Ольга Степанова имигэс илиилэрэ, имигэс тарбахтара эфиргэ таһараллар. Бу кэм устата ылан көрөр эбит буоллахха биһиги эһигини кытта сибээс этэргэ диэри күүрэннээхтик, тэрээһиннээхтик буолла. Тоҕо диэтэххэ, чопчу бу кэмнэргэ эһиги дьиэҕэ олорор кэмҥитигэр санааны эһиэхэ тиэрдэр санаалаах эрдэһиттэр телевидениеҕа уонна радиоҕа саамай үчүгэй баҕаһынан главное бары биэрэлэр туруоххайыҥ диэн дьиэҕэ олор диэн санаанан үлэлээн кэллэ. Биһиги ыытааччыларбыт Амур диэннээн Ньургуйаана бу сарсыарда эфирдээбиттэрин эһиги көрбүккүт. Оттон билигин кинилэр FM студиятыгар эмиэ үлэлэрэ салгыы эфиргэ салҕанан барыаҕа. Сарсыардаттан кинилэр эрдэһиттэргэ кэлэр нэдиэлэттэн эмиэ тахсыахтара. Оттон сарсыарда телевидениеҕа эһиги саҥа күн биэриини көрүөххүт. Ньургуйаана, эҕэрдэ эйиэхэ! Эҕэрдэ, күндү. Амур хайыы бу кэлэр биэриилэригэр бэлэмнэнэр хас биирдии микрофоннай паапканы көрөн хайдах туох буолуохтааҕын кини эрдэттэн былааннаан үлэлиир. Михаил Гея мин эһиги саҥаҕытын истэбин. Михаил Гея эһиги саҥаҕытын истэбин. Арыый аҕай чуумпураргыт эбитэ буоллар, арааһа бу эһиэхэ завязка бу курдук иһиллэр быһыылаах. Салгыы биһиги бу телевидениеҕа холбонор студиябытыгар киирэбит. Манна биһиги режиссербут Мария Новгородова бу пультка үс ый итиэннэ сэттэ күн бу курдук мааскалаах итиэннэ өҥнөөх бэрчээккэлээх пультугар үлэлээн кэллэ. Мария, эйиэхэ истээччилэриҥ, көрөөччүлэриҥ аттарыттан эҕэрдэ буоллун. Ээ, курдук Мария дьэм күөх экраҥҥа таһаарар хартыынатын эһиги кини көрдөрбүт, кини үлэтээбит сюжеттарынан көрөн аастык. Салгыы биһиги директорбит Николай Гаврильевич Бестинов хас сырдахтын сэттэ чаастан айар бөлөҕүн кытта бииргэ буолла. Манна биһиги кыраастаабынан үлэлээтибит. Олег Ильич Марков сүбэтинэн биһиги манна түөрт ведущай салайбаттарын курдук уларыйа дьаллар кинилэр уонна икки режиссер уонна редактор уонна ахсыы буламмыт бу радио уонна телевидение хасардааны эфирдэрин дьэ бу ысыта хабан кэллибит. Онон булана билигин да буолбут истээччилэргэ барҕа махтал. Билигин дьэ. Кырдьык даҕаны, санаан көрдөххө, үс ый уонна сэттэ хонук эһигини кытта биһиги аймахтар, доҕоттор курдук буоллубут. Бу ый устата биһиги 500 чика тиийэ ыалдьыттарым студияҕа буолбакка скайп нөҥүө таһаардыбыт. Итиэннэ 400-тэн тахса эһиги хаартыскаларгытын уонна 32 эһиги эфиргэ анаан суруйбут хоһоонноргутун биһиги аһаҕас эфиргэ таһаардыбыт. Бу курдук төһө даҕаны дьаҥ-дьаһах турбутун иһин биһиги айар бөлөхпүт олус тэрээһиннээхтик уонна тэтимнээхтик үлэлээтэ. Маныаха биллэн турар биһиги көрдөрөр-иһитиннэрэр национальнай компаниябыт биһиги үлэлиир бары условиябытын мааскатыгар, бирчээҥкитигэр тиийэ аһылыкпытын итиэннэ дьуһуурунай массыынанан репортажка эрэ буолбакка дьиэҕэ-уокка тиийэри эмиэ олус сөптөөхтүк тэрийдэ. Биһиги бу көрөөччүлэрбитигэр уонна көрөөччүлэрбитигэр улаханнык махтанабыт. Эһиги үтүө санааҕыт итиэннэ эһиги алгыскыт биһиэхэ бу күннэргэ этэҥҥэ доруобай буоларбытыгар эмиэ күүһү-күдэҕи эптэ. Биһиги бииргэ үлэлиир коллегаларбыт, суруналыыстар дьиэттэн олорон эмиэ биһиги хас биирдии холбонууларбытын, иһитиннэриилэрбитин эмиэ лайктаан эбэтэр сороҕор сэмэлээн эбит тэрээһиннээх буоларыгар саҥа кыахтары күүрдүлэр. Биһиги истээччилэрбит Полина Находкина, Иван Турантаев, Скрябин, онтон даҕаны атыттар бу кэмнэргэ биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар биһиги махтанабыт. Өссө биир үтүө сонун баар, ол курдук күндү доҕоттор ылан көрөр эбит буоллахха. Биһиги ырыа историятыгар бу Ольга Фролова-Ярцева уонна Афанасий Татаринов икки айар дьон биһиги биирибит нөҥүө бэйэ-бэйэлэрин булустулар. Ол эбэтэр ааптар итиэннэ ырыа толорооччу эмиэ биһиги эфирбит нөҥүө чахчы даҕаны бу айар үлэ салгыы алҕаныахтааҕын кэрэхсээн, эҕэ эрийэн, билсэн кэллилэр. Ылан көрөрбүт буоллахха, саҥа таххыбыт уураахтары, дьаһаллары аан маҥнайгынан эрдэһиттэр сэттэ чааска эһиэхэ анаан кэпсээтилэр. Ханнык миэрэлэр, ханнык дьаһаллар эбэтэр ханнык уураахтар тахсыбыттарын барытын аан маҥнай эһиэхэ тиэрдэр эрдэһиттэр салгыы сарсыарда эмиэ өрүү баларын курдук эрдэ чаастан радиоҕа тахсыахтара. Оттон билигин бу таас өстүөкүнэ нөҥүө көрөр студияттан биһиги синтезкэ эһигини кытта тахсыахпыт. Онон саҥа күҥҥэ понедельникка телевидение тахсыаҕыттан эрдэһиттэр өрүү буоларын курдук эһигини кытта бииргэ. Альбина холбонуҥ иһин биһиги махтанабыт, коллегаларбытыгар ити курдук оттон биһиги эрдэһиттэ биэрэбит бу курдуктан салгыы түнүлэбитин ыытыахпыт, эһиэхэ отон эппиппит курдук интэриэһинэй холбонуулар инникитин да баар буолуохтара. Оннук. Биһиэхэ манна илдьиттэр кэлэллэр, ол курдук бэстээххэ олорор таптыыр кэргэммин аҕабытын Владимир Лукины төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит, таптыыбыт, сыллыыбыт дииллэр эҕэрдиниктэр кэргэниҥ Наталья уонна оҕолоруҥ. Сеп, оттон билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Күндү истээчилэрбит, көрөөччүлэрбит өссө биирдэ хас биирдигитигэр эҕэрдэ буоллун. Пирбитин биһиги салгыы ыытабыт. Ол курдук олохтоох бириэмэ аҕыс чаас 4 мүнүүтэ бары чаһыбытын чөйбатыктанниибит оннуттан салгыы тэҥҥэ уһуктабыт. Онон бу кэмҥэ билигин чэйдии олоро булуохтаахтар үгүс истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит онон эһиги сарсыардааҥы аһылыккыт мип минньигэс буолун уонна иҥэмтиэлээх буолун. Биллэн туран киһи астарыттан чөтүк тото хана аһаатаҕына күнэ хайаан да табыллар. Ахан номнуо дьэдьэн буспут диэн этэллэр дьэ биле амсаа тээрэ дьэдьэҥҥиттэн билигин дьон эргэттэн дьэдьэн көрө бар дьэдьэн көрөллөр эбит онон Тыал оҕоттон түбүгэ бүппэт баа буолла. Дьэ сарсыарда дьон дьэ хотонноруттан киирбит буолуохтаахтар хаһаайкалар дьэ түргэн ыгардык эппэрээтэрдэрин иин барытын эрийэннэр дьэ һууйан хотон үгүс дьоноттон билигин тыаҕа сир аһа көрө барар буолуохтаах. Оннук аха. Хаптаҕа сиин кытаран эрэр. Ол эрээриттэн биһиги бу Саха Республикатын экология министерствота иһитиннэриитин этиэхпитин баҕарабыт. Ол тыйын онус күнүттэн Аммаҕа, Намҥа, Тааттаҕа уонна Уус Алдаҥҥа дьэдьэн хомуйу көҥүллэнэр. От ыйын 15 күнүттэн Мэҥэ Хаҥаласка, Ньурбаҕа уонна Чурапчыга дьэдьэн уонна хаптаҕас хомуйуохха сөп буолар. Оттон от ыйын 25 күнүттэн сугуну көҥүллүүллэр. Инник чыһылаларын барытын көрүөхпүтүн наада. Эрдэ түһүнэн кэбиһэҥҥит аны таах Биэриэхэ тардыллар. Онтон атырдьах ыйын бэһис күнүттэн хоту улуустарга моонньоҕону хомуйуохха сөп буолар. Оттон Бүлүү бөлөх улуустарыгар моонньоҕон атырдьах ыйын ортото иһитиэҕэ. Уула оҕотон атырдьах ыйын хүрбэ бэһис күнүн кэнниттэн Атырдьах ыйын саҥата хоту улуустарга уохта кэмэ кэлэр, ону тэҥэ атырдьах ыйын саҥата Мииринэй, Ленскэй уонна Нерюнгри оройуоннарыгар черника хомуура саҕаланар. Кедр эриэхэтин атырдьах ыйын сүбэ бэһис күнүн кэнниттэн хомуйуллар, сорох оройуоннарга балаҕан ыйын маҥнайгы күнүн кэнниттэн хомуйуохха сөп буолуоҕутун кедр эриэхэтин бөлүөхүмэ индекки хомуйааччылар ди. Онон күндү истээччилэрби, көрөөччүлэрбит чахчы даҕантан сир аһа үчүгэй баатык сиргэ хатан ситтин. Ол кэнниттэн биирдэ хомуйуохха бile ыксык сорохто хомуйан кэһэччилэр ди күөҕүнэн көрөн турдааны хомуйан баран дьиэригэр аҕалан буһара хатааччыларын. Онон баһаас тоннук кынымыахайыҥ, айтулалары гебитин харыстыахайыҥ, айылҕабытын харыстыахайыҥ, онон биллэн турар ас сир аһа чүө бэрисиппитин кэнтэн дьэ хомуйан ылан чахчы даҕан дьэ кыһыҥҥы кэмҥэ иҥэмтиэлээх битэмииннээх аста бэлэмниэҕэ. Оннук. Билигин биһиги истээччилэрбитин, көрөөччүлэрбитин кытта кып-кылгастык кэпсэтэн ылыахха, кып-кылгастык ол кэнниттэн биһиэхэ дьэ ыытааччыларбытын кытта көрсүөхпүт, өссө сотору кэминэн биидьиэ көрүөхпүт. Сэ, онон дьэ эрийэн кэлиҥ үс истээччиттэн, үс истээччини кытары кылгас эҕэрдэгитин биһиги ылыахпыт. Уһуннук буолбатах олох кылгастык. Ыллаан иин ылыаххытын хөп хадыр эһэргэхситэн. 32 00 66 32 11 66 биһиги истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит олох бэрт сэргэхтик, көхтөөхтүк кыттааччылар. Онон бүгүн эмиэ эрийэн кэлэҥҥит кыттыаххыт диэн биһиги эрэнэбит. Онуттан ыллаан эҕэрдэлээн биһигини бүгүҥҥү үүммүт күнү хатыһын олохтоохтор Дорообо, үтүө хасарда кимҥини хантан эрийдиҥ? Истэбит, истэбит. Истэбит. Ортаҕаламматын Костя байын. Ээ, Костя дорообо. Үчүгэй наһаа үчүгэй молодецтар. Үлэти дискиһиилere баҕарабын. Дьолу саргыным. Махтал. Баһыыба иэхэ эмиэ бары үчүгэй баҕара хаалабыт. Өссө биһиэхэ холбоноллор эрийэн кэлиҥ 32 11 66 32 00 66. Кыбыстымаҥ олох эрийиҥ. Алло, үтүө хастарданнан? Алло. Үтүө хастарда. Үтүө хастарда. Антониновым. Ага. Наконец-то буров өр буолла курааннаабыта, баһаар бөҕөтө бара, хаҥа күммүтүн көрбөтөхпүттэр аатта уонна хайаларбыт эмиэ буруо быыһыгар тураннар дьэ көстөн эрэллэр. Бүгүн тула күннээх пит бии ыалга сиэммит эгэ туттарар. Олуун сиэммэ кытаат диэн. Ханнык предметка туттарарый? Информатиканы туттарар. Ни пуха, ни пера дии Оннук эбиһиги эмиэ олох ис сүрэхпититтэн ситиһиини баҕара хаалабыт, эрийэн кэлбиккэр махтанабыт. Уонна үһүс түмүктүүр биһиги истээччибитин кытары кэпсэтиэхпит этэ. Алло. Алло, үтүө, үтүө күн. Үтүө күн, үтүө сарсыарда. Эйиэхэ кимҥиний? Эҕэрдэ просто. Ото хэп, аатын кимий? Максим диэн. Аха, Максим эҕэрдэҕин кимиэхэ тириэрдэҕин? Оттон Саха сирин олохтоохторугар бу сайыҥҥы туох ичигэс күннэринэн эҕэрдэ буоллун. Уонна Гены Аммаҕа Туох дьэрэни талан бараан Айкыда. Зэп махтал буоллун аха. Ньэттим диэн көрдүм. Наһаа чуйдубут да. Тиийэн аха. Билигин биһиэмэ тон экраммытыгар бу үлэлии сылдьар түгэннэртэн быһа тардыыны көрөбүт. Онон экраммыт звугун эмиэ биэриэххэ. Быартан алаадьы оҥороҕун уонна эттээх алаадьы. Истиҥ болҕойуҥ, саҥарар Саха Өрөспүүбүлүкэтин киин куората Дьокуускай Ленин болуоссата. Внимание! Говорит Якутск, площадь Ленина. Ол этэ уот сэрии ынырык сыллара, тыыннахтар умнубат сыллара. Дорооболорун Кыайыы күнүнэн, Кыайыы күнүнэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Дьокуускай куорат Кыайыы болуоссатыгар Бүгүн хайдах эрэ айылҕа бэйэтэ анаан оҥорбутун курдук хаардаах, силбик күн. Былыр сахаларбыт сайылыкка тахсыах иннинэ алаадьы буһараллар, дьиэлэрин ыраастыыллар, чэчиэринньик. Онон бүгүн бу биһиги остуолбутун, хандалыбытын Айыына алаадьыта бүгүн. Иллэ сайа көрдө, салгын сыта саба биэрдэ. Күөххэ үктэммиппитинэн күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит сайылыкка көһүү, ону тэҥэ Ньукуолуммут күнэ үүммүтүнэн бука барыгытын ис сүрэхпититтэн эҕэрдэ Сардар Ей Миша, мин эһиэхэ Өлүөнэ Чэбдик Чэгиэн салгынын студиятыгар ыытабын. Наһаа Бүгүн үчүгэй, таҕадар халгына кэлэргэ дылы. Оннук көрөргө курдук билигин Өлүөнэ барахсан олус холкутук үстан, нустан. Эһиэхэ анаан бу хас сарсыарда ахсын үөрэ-көтө бука бар үлэлии кэлээччибит олорон оттон бүгүн биһиги коллектив хомолто санаатыгар кустаран олоробут. Ол курдук бу саха араадьытыгар отучча сыл үлэлээбит биһиги биир идэлээхпит радио уонна телевидение туйгуна, культура туйгуна Юрий Николаевич Чукуров бу бэс ыйын 13 күнүгэр күн сириттэн күрэннэ, онон оттон биһиги бүгүҥҥү бастакы түһүмэхпитин киниэхэ эпиирбитин аныырбытын көҥүллээн. Иһитиннэрэр национальнай компаниябыт радиотын итиэннэ телевидениетын түмэлиттэн улахан эҕэрдэ буоллун. Күндү доҕоттор, билигин бу чааска эһиги өссө биир үтүө түгэҥҥэ алтыһаҕыт. Ол курдук билигин бу түмэлгэ Саҥарар Саха радиота диэн улахан бу стендэҕэ чугаһыыбын. Мантан саҕалаан биһиги радиобыт үтүөкэннээх историята саҕаланар. Бэҕэһээ от ыйын маҥнайгы күнүгэр диэри бу бүттүүн Саха сирин олохтоохторо норуот күүһэ, көмүөл күүһэ диэн сахалыы өс хоһоонунан салайтаран күүстээх бу олохпутугар суолталаах, бигэ туруктаах, сокуонунан тирэхтээх буоларбыт туһугар төрүт сокуоҥҥа киирэр уларытыыларга куоластааһыҥҥа бука бары көхтөөхтүк кыттыбыт олохтоохторбутугар итии истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Эһиэхэ эрдэһиттэр. Ити курдук эһиэхэ эрдэһиттэр, ити курдук үс үстэтэ бииргэ буолан кэллибит диэн иһигини барыгытын махтаныахпытын баҕарабыт биһиги күөх экран нөҥүө бииргэ буолбут эмиэ көрөөччүлэрбитигэр. Ото манна биһиги иккиэн олорор буолбатахпыт сарсыарда сэттэ чаастан бүгүн эпиирбитин саҕалаабыттара Нюргияна Батуева уонна Амор бүгүн үчүгэй биһиэхэ манна ыалдьыт буоланнар дьыбааммытыгар эмиэ олорон хэргэстэстилэр. Устуудьуйаҕа ыалдьыттары көстүбэтэхтэр аатта били олох экран эрэ нөҥүө көрөн кэпсэтэр буолан хадара били киирбиттэрэ кии хоп Аха. Микрофон иһиллибэт курдук. Микрофону мен олой истибэт курдукпут аҥаралары. Өссө боробалаан көрөрө. Раз раз инде хата холтаты. Раз раз. Раз раз раз. Иһиллибэт. Иһиллибэт эбит. Кэл манна чугаһаар ома. Ити аннык тур. Эм Нюргияна иннет кэл. Нюргияна чугар. Уол кыыс, уол кыыс. Бу маннык. Уонна наһаа үчүгдүк сэһэргэһиэххэ. Ити курдук оттон биһиги бүгүн түмүктүүр эпиирбит буолар. Үс ый устата чахчы даҕаны бу дьаҥ кэмигэр эһиэхэ анаан үлэлээтибит. Иһиллэр инэн өссө бидде бэрэбиэккэлээн көрөрө. Аха, биһи кэпсэтэбит. Дьэ оннуттан түмүккэ туох анаалар баалларый, амор туох анаалааххын кэпсээ. Бу үлэлээбит үлэҥ эйиэхэ оттон элбэх уопута аҕаллаҕа буолуо, ону санааҕын үллэһин. Ота этэргылы бастатан тундура олорун, индиэшлер бытты ди. Биллэн турартан бу үс үллээтибит республика күнүттэн хагалаан ди маай буоллун, кыайыы күнэ буоллун ди бу бэлиэ күннэргэ тирэҕинэн биһиги көрөөччүлэрбитигэр, истээччилэрбитигэр бырааһынньык настроениетын биэрэр сыаллаах үчүгэй баатык үллээтибит дии Оннуттан бэйэм элбэҕи биллим, иҥэринним, үллэһинним диэн этиэхпин баҕарабын. Этиэх баҕараллар дии. Оттон мана билигин оттон хин биир хадара пандемия бүттэ диэн буолбатах, кини хин биир билигин оттон бу режими тутуһуохтаахпыт буоллаа. Оннук. Бэйэни харыстыыр. Арый чугаһаары Миша. Маны хабыллаҕына ото бу микрофон опсанан бүгүн хастырда хаята оттон билигин хобурча бу маннык хобур ыарыы ыарыы кэмэ чүдүк олох угараатаҕына ыарыбыт барыта бүттэҕинэ Бастакы уочарат тугунар былааннааххыт? Оттон наһаа үчүгэйдик дьүөгэлэрбин кытары көрсүһэн, наһаа үчүгэйдик рестораҥҥа сылдьан, дьону кытта тэҥҥэ алтыһар саҕаттан үчүгэй хуох буоллаабыт. Мин эмискэ дьону таһдьа көрдөхпө куттаныах курдукпун. Дьахтар киһи үөрэнэн хааларбытта дии. Себотта билигин биһиги Мин этиэм этэ кэлиэгем Айыына Татаринова дии. Кини орто бэйин опуска сылдьар, биһини көрөр истэр буолуохтаах. Онон киниэхэ эмиэ кинини эмиэ суохтууллар. Кини опускаҕа сылдьар, үчүгэй баатыгынньана сылдьар, ону биһи билэбит. Барыта үчүгэй буолары баҕарабыт. Онон билигин салгыы күнү доҕоттор биһиги Наар өрүү биллэрээччибит биһини кытары бииргэ буолак бүгүн хастан тэҥҥэ көстө кэллилэр диэн биллэрээччи курдук редакторбыт Альбина Тарабукина. Альбина Тарабукина бу үс ый устата быһа холбонуулары олус итэҕэтиллээхтик, олус үчүгэйдик көрдөрдөм. Режиссердарбыт баалар онно биллэн турар Ольга Степанова, билигин онно Дьон барыта культураттан хадах буолар Уонна Мария Новгородова. Аха, уонна Мария Новгородова биһиэхэ манна хүүрэн кэлэр, оннуттан хаамай тутаах киһибит, дьэ бу үс ый устата дьэ бары тэбис тэҥэ мунньу мунньахтаан, ыалдьыттарбытын барытын көрдөөн, кимнээх скайпынан таххалары дьэн оохтэби истэҥэ биһигини кытары хассыардаттан киһэҥирлы бииргэ сылдьар биһиги халайааччыбыт Николай Бестинов эһиэхэ эмиэ киирэр. Бу курдук команданнан биһиги үс ый устата үлэлээтибит. Бу биһиги бастан туран биһиги бу компаниябыт салайааччытыгар генеральный директорга Олег Олегович Марковка махтанабыт. Маннык курдук биһиэхэ эрэнэн, биһиэхэ бу маннык курдук ыарахан кэмҥэ, пандемия кэмигэр биһиэхэ бу сарсыардааҥҥы телевидение уонна радио эфирдэрин бу сабарга биһиэхэ кыах биэрбитигэр биһиэхэ биһи махтанабыт. Онно бу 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 ый ый устата, үс аҥаар ый устата биһиги бу радиобыт рейтингин улаатыннардыбыт диһаныбын. Оннуттан иһиэхэ анаан бу маннык курдук кыра хастаабынан иһиэхэ бу телевидениенан, радионан туох бар бу бүтэһик буруолуһу дьаһануннары сырдаттыбыт. Онон булана механабар хайдара бэйэбит туох дьиэ кэргэн курдук булаалдыбыт те. Онон булана бу бапсатан туран бу биһи бар видеолар Витачыларга, режиссердарга, редакторга махтанабыт. Оннуттан оннуттан хаамай сүрүнэ биһиги истээчилэрбитигэр, онно көрөөччүлэрбитигэр куруук биһиникте Илиигитин аҕалыҥ манна бары чара. Буолбуккутугар. Бүттэн эрэр эфирбыт. Биһигинниин бииргэ буолбуккутугар бука баргытыгар махтанабыт, таптыыбыт, сыллыыбыт, харыстыыбыт, убаастыыбыт. Эфиргэ көрсүөххэ диэри! Аны кинилэртэн саҥа күн. Онно радиоҕа эфирбит салҕанар.